lungdam thu ko masa hang. Amen. I vekpi in ding ding hang a mate, Topa min phatna nei ding hi hang. Tunin mate eite a nisimin hong it hong taisan ngei lo. Tua Topa min phat ni khawm ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ing. Amen. nusia ngei lo Topa pahtawi ngeingai ni. Halleluiah. Topa lungdam ung. Mawh nei lo mi dit Jesu. niam pente nangmah mai niam Topa hong kidong Topa nangmah. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngakin, sakolte a paisa in om. Galvangte kigingsa in om. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na khat ka ma ka tun zo ding, na khat a bek tawh gualzawhna ka mu hi. Galkap tam hang ding lo, man hi lo, hau man hi lo, na kha tha pen tawh hih ciang ka tung zo hi. Halleluiah. Ama kha tha bek tawh hih ciangah tung zo hi hang. Amen. Lungdam ung Topa. Tuni-in na tate hih ciang nangma kha tha bek tawh tung zo hi ung. Kote hanciamna le Topa bangmah i theih nei kei. Kote pilna siamna tawh ka tun zawh nang bangmah ka om kei. Himah le nangma hong ompihna hang bek tawh hih ciangah tung zo hi ung. Topa lungdam ung, hih ciang nong gualzawhpihnate hang lungdam ung. Ka hun neih laite hong ompih inla nangmah hong kalsuanpih ngiat ta in. Hong kigen ding thu le late Topa nangmah in, aw a zate, aw nangmah in a pai, a bil langkhat ah paisuak het lo in ah, a ciamteh Topa nangmah sungah a nungtakpih na tate neu penpen a lian pen hong sak ngiat ta in. Jesu min suan kon ka vai khempeuh nangma khut siangtho sungin hong kia pua a nungta kong biak Topa ka Pasian. Amen. Lai Siangtho simna nei nuam i man in a ma deih vek in a dingkek ni. I thulu ahih leh hauhna taktak. Thuciamna Lui ah Late 49:50, 62 sung. Mite a hauhna uh muangin tampi a neihna uh a kisak theihpih hangun. A haite le a tei lote a kibangin sia-in amau neihsate midangte tungah nusiat uh hi. Bang hang hiam cih leh a khin lai-in amah lungdamin kingaihsunin mi khat in ama ading na a lim sep ciangin phatna a ngah hangin a sih ciangin bangmah keng lo dinga a minthanna in amah zuisuk lo ding hi. Na lametna ama tung pan ahih manin daitakin ka nuntakna in Pasian bek a ngak hi. Ka suangpi, ka kihotkhiatna, ka munkip muanhuai in amah bek hi a, kei ka kiling kei ding hi. Ka mite aw, ngai un, thu kong gen ding hi. Kei in Pasian ka hi a, nomau Pasian ka hi hi. Bang hang hiam cih leh gamlak ganhingte khempeuh, mual 1000 tung a ganhingte keima a hi. Thuciamna Thak, Matthai a lian 6na sung, Mark a lian 10na sung le Korin nihna a lian 8na sungah. Jesu in a kimkot en a, sum tam a neite in Pasian gam sungah haksa mahmah in a lut ding hi, ci-in a nungzuite kiangah a gen hi. Amaute in lamdang a sa mahmah uh hi. Tua bang ahih leh gupna kua in a ngah zo ding hiam a ci uh hi. Jesu in, ken a mantakin kong ci-in ah, kei hang ahi zongin, lungdamna thu hang ahi zongin, a inn, a sanggampa, a sanggamnu, a nu, a pa, a lo, a nusia le Keksau thei lo nget in nek theih lo gutate in luh a, a guk theih lohna vantungah na sum uh khol un. Bang hang hiam na cih uh leh na sum omna munah na lungsim uh a om ding hi, a ci hi. I simkhiam kammal a zami le a simkhiam mi khempeuh in thupha ngah ta hen. Halleluiah. I khutte beng ziahziah lai dih ni. Lai Siangtho sim hong makaih Tungpiang zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Topa hoih hia? Tuni ciang dong Topan cidamna hong pia. Amen. A tate hong nusia ngei lo i Pasian ahih man Topa tungah lungdam i ko hi. Kal khat khit kal khat i nuntakna sungah dena i lasak mah bangin a kha tha tawh Topan eite hong kalsuanpih. Amen. I theih loh kal nangawn in ah a mit nauta bangin Topan hong kem in ah tuni a biakbuk sung zuansak ahih man Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Amen. Tua kawm mah in ah, Dalkok pen amah a cina in ah, zani zong kihel zo lo. Tuni in kihel zo ding ka sak leh kihel zo nai lo in den ka text message khak in ah, a tha om nai tak lo hi in ah den teh i mimal thungetna zong phawk ni ci hong gen nuam ing ei. Amen. I Topan pen a hoih ngiatna den, praise and worship sungah bang hong phawksak hiam cih leh a kha tha tawh hong makaihna. Amen. I pawlpi veh ding ngiat zong e. Topan pen a kha tha tawh a mite hong puak toto in ah Topan ama hoihna hong musak ahih man lungdam ko ngiat hang. Tua ahih manin Topa tungah ama hoihna khat vei a kizom in ah thum vei maw, pulak to khawm ni in ah Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ZCC Des Moines pawlpi sungah ci in ah Topa hoihna pulak khawm ziahziah ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen, amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen, amen. Topa hoih hi ZCC Des Moines pawlpi sungah, Topa hoih hi ZCC Des Moines pawlpi sungah, Topa hoih hi ZCC Des Moines pawlpi sungah, Topa hoih hi ZCC Des Moines pawlpi sungah. Amen, amen. Topa hoih ngiat hi. Lai Siangtho in na kamgah na ne ding ci mawk ahih manin ah i kamgahte a zek toto ta ding hi hang. Amen. Nung kum in, nung in ah, pilna kha ci ni ei. Siamang tungtawn panin ah Topan hong puak. Amen. Tua ciang nungkal in ah pen leitungah hauhna kha hi lai ve. Pasian a tate pen amah um dingin zawng khenkhan ding cih khawng hong deih hi lo hi ei. A piakhia zo ziahziah ding. Amen. Tuni ciangah pen Topan pen khangno lai. Nuai. I siate nupa bang bel kituaksa lo mai ve. Tuimuite in na khat surprise mahmah ahih kei leh nak thuk gen nop le leh nuai a cih dan khat a nuai hong ci kha hi ing in ah. Topan pen i pawlpi sungah khangnote zi hoih pasal hoih hong pia nuam ta ahih ciangah a tate hong puak. Amen. Amen. Tua ahih manin ah Sia Samuel le Siamah Cing Bawi hong ding uh hen la khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, na tuk kik vo. Dente zong Siamah Cing Bawi in zong neu khat teci panna hong nei lai ding. Amen. Ka lungsim ah mah ahih ciangah dena ak na ki-ambush hi ung in ah Topan a tanu zong zatsak. Bang hang hiam cih leh Siamah Cing Bawi pen Topan thupha piaksak, pilna lamah zong Topan thupha hong piaksak. In dente zong amah le amah hong kigen in ci in ah tu laitak nasep tawh, intern tawh, bang tawh a sem tawh zihziah lai. In ah, a pasal neih ma ci ni, siapa tawh a kiten ma ciang ciau pen Far East ah, khangno sungah, media sungah, praise and worship sungah nakpi takin Pasian maipha a zong ngiat hi in ah Topan zong amah a dingah a piate pen credit tawm a na pia toto in ah tun pen siamah hi ta hi ve. Amen. Amen. In, nunga neu khat ka gen uh bel gen nawn dah ni mate. Den lam ciang na gen nawn uh le la no gen uh na lungdam mahmah. Topan a tate tungtawn panin ah tuni hong hopih dingin zong lamen tek hang. Amen. Tua ahih manin i khate kihongsak ngiat, i lungsimte kihongsak ngiat ni ci a masa in ah thumapi in hong gen nuam ing. Tua ciang ko zong nong thungetsaknate uh tawh, i thulu kilaih a Tulsa pai hi mah le ung Topan cidamte hong puakto kik ahih manin ah, Topa hi hong tonpih pen i thungetnate hong dawng Topa hi cih lungdamna hong gen nuam ing. Amen. In ka pai kal un bel hong phawk ung, hong phawk ung cih. Tua ciangin ah, i live pan zong na na en ung cih mate. In ah, ka hong gen nuam ung. Nuam hang e le, tua hi leh i hunte a banah paito ni inah, thuzaksakna ma inah hun awng le teci panna i zong mate, Sian U bel hi nai lo inah, a dang ei teng sung pan inah hun awng hong hi ni inah, hong pai ding peuhpeuh khutbetna tawh muak ni inah, thuzaksakna tawh hong zom suak vet ni mate. Tua dan a na hih lehang hun awng teng pai masa, teci pang nuamte tua ciang inah mi hong en giaugiau inah, upate na a hoih khem kei leh thuzaksakna hong pai suak vo leh ci ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong teci panna tomno khat siam kei zong inah hong nei nuam inah, tukal sung tuni biakbuk siangtho sungah hih banga innkuan ah ka tun kik theihna pen Topa hang hi ci inah a masan Topa min ka pahtawi masa hi. Tuni tukal sung teng hi leh ko hia ka tapa na masa. Tua ciangah nipi khawng ah ni ni khat bek sang kai, tua kal buh bang a khak maw. Tua ciangah a neu pen hong na leuleu. Tua ciangah kei hong, kei na suk leuleu. Na hiang na Topa na thungetnate hong dawng inah vak veve thei maw. A hiang tuni cidamtak na tuni hih banga biakbuk siangtho sungah ama phat thei dinga innkuan ah hong tun kik pen Topa tungah nakpi tak na lungdam ing ci inah a tomno teci hong pang ing, lungdam. Thuzaksakna tawh kizom ing ci ahih manah kei pawlpi lam pan kong zaksak nop inah, ya Sia Liante nupa tungah pawlpi in lungdamna tampi tak nei ung cih tu lungdam a masan ko nuam ung. Bek tham lo inah, a bia hang inah a siknatna a papaina ah pen biakpiakna a lui mah bangin Sia Liante zong pen Iowa sung hong pha inah, hong pha bek hi lo inah amau vai tawh hong pai hi mah taleh hih biakinn koi lai-ah biakpiakna om ing hiam, koi lai biakpiakna kilui thei ing hiam ci-in hong zongin hong kan inah, hih lai-ah nong kikhop man unah pawlpi in lungdamna tampi tak nei ung cih tu lungdam ko nuam ing. Bek tham lo inah, hong kikhawm bek hi lo inah tuni inah ko pawlpi ah kha thu leitung thu hi zong inah kote thu manpha tampi tak hawmkhak na hi uh inah pawlpi in zong lungdamna tampi tak nei ung. Nong paina hau inah lungdamna tampi tak nei ung cih tu lungdam ko nuam ing. Bek tham lo in Sianu zong pen tua tawh nih vei biakinn kikhopna hi maw, tuma kum luk kim lai inah pen khat vei hong pai khin zo maw, in cia siapa i soi mah bangin a pawlpi lui ah ci mai tawng maw, pawlpi lui hi lai inah gospel tawh hong pai in amau pen tu lai mi 21 khawng hi maw, hong pha hi ve. Tu cianga tu pen Sani ni khat hong ciak niak pak leng Sani ni khat pen thusinna om inah a pawlpi mite sa amau gospel te tam zaw hi lai. In tu ci zah dong a pen amau pen thahat mahmah in a maw, 2010, a man bel 17 hong ci in, ken bel 17 hi o tawn, 15 hi o, 16 hi taw ka ci hi in maw. 16 in khat vei hong pai in, tu nang pai kik thei na hi mah inah, Sianu tungah zong lungdam mahmah ung cih tu lungdam ko nuam ing. Tu ciang inah pawlpi in zong lungdam kohna inah lai-ip kipia nuam hi mah inah, pawlpi kem siapan hong kahto inah lai-ip piaksak lecin cih tu pulak nuam ing in, Sia Lian lai-ip lang inah hong kahto lecin cih pawlpi min tawh hong sam ung. Lungdam mahmah ing, kei kong zaksak ing tu teng hi. Ken thuzaksakna dang zom toto ing. Khuado pawi vai tawh kisai inah, Zomi Innkuan makaipite in hong hopih inah, pawlpi, ZCC pawlpite i music vante hong kikawm leh, hong kawm le uh cin hong ci ahih man inah, amau kisap ahi guitar-te pawlpi pan kikawm hi cih tua hong zasak ing. Tu zawh ciang inah tua tuni kikhop i man ciang i Khuado pawi hi inah i la, i pawlpi in i la ing ahi, Khuado pawi la i kikhop man ciang inah sin tek leng, sin ngeingai leng ci inah hong zawn nuam ing. Tua tuni hi tawi kei kong soi ing. Lungdam ei. Teci pan nang nei a tapa Pathian dal le thu hong zasak ahi a, i President Pangau ahi zongin ah, thuzaksak nang nei ahi lai-at pipa Pa Piang ahi zongin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang, i hunte pai zeze dei mate. Ina tua le tu ina neihsa tawh deihtakin ah Pasian biakpiakna pumpi le aw tawh hih khin hi hang. Tu ina neihsa tawh Topa biakpiakna sungah lut nuam hang a, music tum dingte le lasa dingte tunglam ah kahto la, Galhiam labu 320na sa ina sumpiamna pa Upa Pa Pau maw, Son Gin Pau in hong neihsak ding a, tua ciangin ah mihonpi lasakna, Galhiam labu 181 hi in a huam thungen Upa Pau Lian in ah hong neihsak ding hi cih hih teng a kigen khol hi ni. Sumpite am ni. Halleluiah, siangtho vanglian kong biak uh, vana om kote hong biak Pasian. Topa lungdam ung, Topa nangman na tate ni khat khit ni khat aw Topa nong cing nong kemin cidamna ludamnate aw Topa nong pia in aw Topa, hih ci bangin aw Topa nangman thupha nong piaknate sungah aw Topa ka sepna ka bawlnate vawh aw Topa mapaina daupainate nong pia a, sepna bawlnate pana nong piak thupha aw Topa sum le paite sung panin aw Topa kote in aw Topa nangma gam le lei a ding nangma a dingin ah kong khenkhiat kik uh aw Topa nangma sum sawma khatte ahi zongin aw Topa citpiaknate ahi zongin aw Topa tu-in nangma mainuah kong tawi uh hi. Hih sumte aw Topa a siangtho le a namtui nong sansak ngiat ta in. Aw Topa a kizat a kizekna Topa nangma gam le lei a zaisak sum le paite hong suaksak inla, khamangthang tampi aw Topa nangma kiang hong tun zo sum le paite hong suaksak ngiat ta in. Aw Topa hong pusuahkhiatna aw Topa sumbawmte aw Topa nangman hawmsuak lo in aw Topa mailamah hih sangah tamzaw semsem kong piakzawh nangun zong nangman aw Topa mapai daupaina sepna bawlnate a gualzawhnate a thak a thak a nong piak lai ding zong kong thum lai uh hi Topa. Tua bek tham lo in aw Topa tuni in aw Topa, aw Topa nangma a dinga hong khenkhia zo nai lo na tate a om a le aw Topa nangman aw Topa mailamah hong khenkhiat zawh nangun aw Topa amaute aw Topa sepna bawlnate nasep nei lote hong na guatsak inla, aw Topa dam lo a nasem kuan zo lo a om a le zong aw Topa nangman damnate hong pia in. Mai-ah aw Topa nangma Topa a dinga ma a pang zo, aw Topa ko na tanote hong suaksak ngiat ta in ci-in kong thum hi. Topa hih kong khenkhiatte uh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap uh ciangin ka Honpa Jesu khat bek min suangin kong ap uh Topa ka Pasian aw. Amen. Topa zahtakna tawh i vekpi in ding ni na mate. Cina huam thu hong sak ding. Pa Pau Lian maw? Sangpen tawh hong it kote hong biak Pa Pasian, lungdam ung Pa Pasian, tuni in ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangma khut sungah kong pia masa uh hi. Lungdam ung Topa, nong piaksa na itna le na hehpihnate kicingin, nangma ompihnate kicingin, nangmah in na phuhsa pawlpi sungah a lamdangin na thuphate khat khit khat hong musak na hih manin lungdam hong ko ung. Pa Pasian, hih sungah hong kikhawm mimal Topa, ZCC pawlpi sungah Topa, tuni in hong pai mimal kim nangmah in a lamdangin Topa, nangmah in amaute sungah lametna thak hong guan ngiat ta in. Nangma sungah a thakin khanlawhna thak hong guan ngiat ta in. Lungdam ung Topa, cikmah hun a ka lamet ngei loh uh Topa, cikmah hun a ka ngaihsut zawh loh uh Topa nate Topa, ka hih zawh ding uh a ka ngaihsut ngei loh nate khempeuh nangman a lamdangin ka lungsimte sung uh ah Topa, ukzawhna le hih zawhna lungsimte nangman a thakin hong guan ngiat ta in. Amen. Topa aw, nangmah kha tha bek tawh a nungta ka hi uh hi ci-in Topa kote lungsim a thakin hong kiphawksak tawm ngiat ta in. Amen. Lungdam ung Pa Pasian, kong et kong thumnate uh nong dawng a Topa, a beisa kal sungah Topa nangmah in ka siate uh hi ta leh Topa nangmah in a zinsuk zintohnate ah, a vai tuamtuamte ah Topa nangmah in a lamdang kithuahpih in tuni-in hih a pawlpi sungah hong tunpih kik na hih manin a lamdang in na tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Lungdam ung ei Pa Pasian, tuni-in nangmah in na tate nangmah in hih bang hong kaikhawm a, na maiphate hong musakin, nangmah hong piaksa thuphate lungdam ko thei dingin nangmah in hih mun ah hong tunpih na hih manin lungdam ung. Pa Pasian, hong tung zo lo Topa dam lo a om hi, Topa dal kok ahi zongin Topa ka phawk khak loh ka Topa ka theih khak loh pak uh om leh zong Topa na ta dam lo mite damna hong pia inla, nangmah in maikal ah nangma mai-ah Topa lungdam ko uh leh nangma min a phat thei dingin Topa na tate thupha, cidamna thupha le sep le bawlnate mapai daupaina thupha hong pia ta in. Amen. Lungdam ung Topa, nong piaksa thei thuphate kicing, nasep silbawlna ahi zongin sangkahnate ah Topa a tuamtuam Topa na ka hihna khempeuh Topa nangman thupha hong pia in, mapai daupainate hong pia, nong ompih tawntung, hong ompih tawntung na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, lungdam ung ei, hih pawlpi hong makaih Topa nangmah in siapa mahmah Topa nangmah in a lamdang in Topa na kha thate hong guan ngiat ta in. Amen. Topa nangmah na a sepna sungah Topa nangmah in ompih ngiat ta in. Amen. Nangmah na thakin Topa hih pawlpi sungah Topa pawlpi mite dan nu le pa danin ka neih pa dana ka neih uh ka makaihnate ah nangmah tawh makai khawmin nangma sungah Topa nangmah in ama kampana hute tawh Topa ama i nungzui ko Topa a tate khempeuh in khanlawhna a ngah ngiat dingin Topa nangmah in siapa zong zang temsem ta in. Amen. Lungdam ung ei Topa, nangmah hong piaksa thupha hangin lungdam hong ko ung. Pawlpi sungah Topa upa panmun nei khempeuh Topa nangmah in a lamdang thupha hong pia ta in. Amen. Nangmah in amaute sepna bangkim ah Topa nangma hoihna le Topa mite in a muh tak ciangin Topa nangmah in sia le upate tung a muh a nasepna khempeuh a muh ciangin Topa nangma hoihna mite in a mu ngiat dingin Topa lamdang na hong sem ngiat ta in. Amen. Lungdam ung Pa Pasian, nangmah in Topa nangma ompihnate hangin Topa hih munah Topa kote in nangma min phat theihna ka neih nadingin Topa hih mun hong vaihawmsakte Topa Mangkang pawlpi mite zong ka phawk uh hi. Amen. Nangmah in a lamdang amau pawlpi sungah thupha pia inla, nangmah in hih mun zat ka zat khaknate uh hangin amau sungah zong a lamdang kha khanlawhna tungsak ngiat ta in. Amen. Hih hangin Topa supna bainate om het loin Topa nangma sungah kilamthakna amau sungah Topa nangmah in a lamdang suahtakna thak na pia ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, nangma hong piaksa thupha hangin lungdam hong ko ung. Tu kha sunga suak hi Topa hih pawl ZCC na phuhsa pawlpi sungah a om le zong Topa tua tu kha sunga suak khempeuh Topa nangmah in a lamdang thupha pia ta in. Nangmah in amau nuntaknate kum tampi zangto in nangma sungah a nuamsa na tate hong hisak ngiat ta in. Amen. Tua bek tham lo Topa naupai ahi Topa Esther mahmah zong lamdang thupha pia ta in. Topa nangmah in nau tawh a kikhen ma dong Topa nangmah in ompih la, cidam ludamnate hong pia ngiat ta in. Amen. Lungdam ung Topa, nangma i piaksa thuphate hangin lungdam hong ko ung. Topa kal khat khit kal khat, Topa kha khat khit kha khatte Topa nangma thuphate a thak hong musakin tuni in Sia Samuel, Sia Samuel-te innkuan nupa Topa nangmah in hih munah nangma thupha puak dingin nong puak manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Tua ciangin Topa ka zak ding thu le late uh Topa nangmah in a lamdang nong thupha hong pia inla, nangmah in Topa siapa muk le kamte hong zatsakin ko a za ngaite in Topa zam mai mah hi loin Topa nangmah in ka zak thute uh Topa nuntakpih ngiatin Topa kote in hih siapa tung pan ka zakte uh bangci nuntakpih in bangci zat theih ding ci-in Topa tuate sang siam theihna Topa kha mit le kha bilte nangmah in hong guan ta in. Lungdam ung Topa, nangma ompihna le Topa nangma hin hih ciang nong makaihnate ko a dingin kicing hi. Topa huaiham lua kong ngetkhialh um le om zong Topa nangmah in tuate mawhmaina hong pia inla, nget dinga kilawm ka ngetkhak lohte uh Topa nangmah in na thei hi. Nangmah in tuate a kicing takin Topa hong pia thei Pasian a lamdang Topa thupha hong pia, hun neih lai khempeuh nangmah in hong makaih in ci-in hun le vai khempeuh na khut sungah ap in thu hong ngen ung Pa Pasian. Amen. A lam makaihte le thu ngetsakte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang ei. Tu-in ah Siamah Cing Bawi tung panin ah maw, teci panna hi zongin ah Topa in ei pawlpi a dia kisam masak ahi zongin ah a om leh, amah hun a pia hi ni. Amah pen tun zong ORU sangah Sang a kah laitak tua kawma internship semin nasep zong a sem hi lai. Inah tua ciang a thupi penpen ah sianu zong hi lai. Ahi cianginah tampi tak naupang no khat cininah khangno mahmah lai ahi hanginah Topan na lianpi sem dia a muan a tanu ahih maninah lawphang Jesu min tawh Kha Siangtho le amah muak khawm ziahziah ni. Halleluiah. A masa inah dena Pa Piang cih dana maw, 2016 a Paris a khangno pawlkhat tawh hih mun hong sik thei inah note tawh Pasian bia khawm thei bek tham lo inah Pasian inah kum 6 khit maw tu kum inah a thak inah no tawh Pasian bia khawm ding inah hun hoih hun pha ka ngah man inah angtang in tua, angtang ung tua Pasian min zong phat ung maw. Kote hong it angsam Sia Khaipite innkuan ahi zong, hih taka pawlpi mi khempeuh ahi zong, uliante ahi zong, upate ahi zong, na vekpi vua tungah maw, lungdam mahmah ung. Nong itnate uh ko zong na nuam lum, na lum pingping a nong muaknate uh zong na khansa ung cih gen nuam ing maw. Tete kong khan nop pen tua 2016 a kong pai leh tua kikal ka nuntakna Pasian ii hoihna ka muhna maw. Tua 2016 kong pai a pen kei ko pen US pen 2015 ang tung inah Malaysia pen sawt kha maw, kum 7 khawng om inah, ya kong tun ciang pen high school kipan pai inah, high school ka kah ciangah kei ka lunghimawh pen le ka patauh pen koi dan a maw, college kah ding. College pen hih US gam ah pen tam man e maw. Tuition man pen tam man luai ciangah tua pen ka lunghimawh pen hi pah. Tua pen kei le kei bang a le ei le ei sum tawh sang kah ding hi leng, pilna zong ding hi leng pen high school man ciangah pen tam man ahih ciangah hi thei lo ding hi cih tua lungsim launa om pah maw. A yang Pasian inah Laisiangtho kammal khat tawh hong hopih inah, tua pen Jeremiah a lian 29, a neu 11 ah Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong ci inah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi ci. Tua kammal tawh hong hopih maw. Tua kammal tawh hong hopihna tungtawna, high school ka kahna tungtawna Pasian inah opportunity tuamtuam pia inah, sang ah zong hih advanced placement ci inah, college credit ka ngah theih nangah maw, a mawkna tua dan opportunity khawng om inah Pasian inah lakngamna hong pia maw, lakngam bek tham lo a Pasian inah a kisam bang pilna ahi zong, huh ding siasia mah ahi zong, lawm le gual pen ka nuntakna a hunhun a hong koih ngiat maw. Amah ii a kamciam om mah banga, amah ii mailamah ei i vekpi a ding zong a geelna lianpi a neihnate maw, kei nuntakna mahmah zong hong kilakkhia maw. Tua ciangah college pen Pasian hehpihna tawh tun ORU pen tu December kha ciang man ding inah Pasian inah kei sum tang khat zong ka piak kul lo dingah Pasian inah full scholarship hong ngahsak maw. Tua pen kei hoihna hang hi lo, kei siamna hang hi lo, dena i lasak mah bangah ei hihna hang hi le pen ei sang a piakhuai zaw zong, ei sang thupi zaw aw tam mah ta leh Pasian inah ama kammal pen kei nuntakna hong tangtungsak inah ama ii provision, ama ii hauhnate hong zeksak ahihna thu note mai-ah tetteng khan nuam ing maw. Tua bek tham lo a, dena Pasian kammal in a gen mah banga hih taka om nu le pa, u le nau, sanggamte zong, sang naupang khempeuh i nuntakna Pasian inah mailam a ding geelna lianpi hong neihsak hi maw. Ei teng pen Kawlgam ah i le zong kithei kha thei, kithei kha lo thei, ahi hang Jesu sungah i vekpi ah tua dana innkuan khat ah Pasian i phatkhop biakkhop thei cih pen Pasian inah i vekpi a ding geelna lianpi a neihna pen tette hi cih gen nuam ing maw. Tua hang a sangkahte zong a sangkahna mabanah Pasian inah hong ompih ding inah, hong gualzawhpih ding a, nasemte zong nasemna Pasian inah, Pasian minthanna ding, Pasian hoihna na muh nang unah hong tonpih toto ding ahihna thu a thak inah ken hong phawksak kik nuam ing. Lungdam mahmah ei. Zetzet mai a, teci pan nang ne tanu Topan thupha hong piaksak ta hen. Manlang mahmah hang ei, ei Paul. Lungdam hang ei. Siamah Cing Bawite pen dena gen mah banga, US hong tun uh cianga ko pen ka bau uh kibang e maw. Tua hi cianga in, ken zong naubawl, amau pen a ute tawh Pa Khai hong ci ngiat uh e. Hong tun vua kipanin ah, in tutung ka nau mahmah banga ka ngaihsut Sia Samuel tawh hong kiten thei uh bang bel lungdampih deuh diak e maw. In ah Topa in a tate pen ama gamzaih nadingin a tanu zong zatsak semsem ding hi ci-in ah, lamen in ah upna nei ing in ah Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua hi leh, papite la pawl, tua pen lep vet loh hi se ve. Lep vet loh. Ko thusim khat nei in tua pen bang hiam cih leh, Hun en ding inah, hun tungtawn a hih ding ci e. Inah, Sia Samuel in lah nai khat le lang sung khawng bek sulel ning ci ahih ciangin, tua hi nak le ngah le le koi uh, papite la pawl lep loh san san ung ei, a kici hi ta mai ei. Inah, i vekin a papite hong pai un la, ka zi in hong muh leh ka din kei leh heh ngam in teh a cih khempeuh hong pai vo. I la pen lep loh a sa ziazia ni ei. Mipi in zong sakpih ziahziah vo maw, tha na ngah uh leh. Tangvalte bang nak sak phial le uh cin kha sung pan a la kholkhol i pah maw. Nakpi takin ka lungdam theihna, Topa hang pen in nuam lua ing, kipak takin ka lam ka dianna. Ka Pasian hangin nuam lua ing, a manpha pen ka khiatna puanpite hong tuam ta. Amen, amen. Amah phatna nei a papite Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ngiat hang ei. Tuni pen upate zong, Upa Pau Lian ni veo. Khatvei khutbetna nang na piaksak ni ve vua. Hong hopih inah, sia kei chairman sep hun ding inah nang hong sem le cin ci ung ci. Ngaihsun in, upaten pen bel zin i neih ciang sia pan chairman sem kei le thu gen pianpian ahih ciang hun sawt to inah hong sawl uh i ngel in teh ci. Ngaihsun in. A hiang nopsa kai ve. Amen. Amen. A hang pen bang hang hiam cih leh, Topa'n a tate hong kaikhawm inah, Zagana in bel thaipi in mathah cin bu cin. Kei zong mic khong tawi leng pen kikhah nuam lo pianpian na hi cia kipaupau kha in tua hang zong hi e maw. Bang ahi a sia, i din to cianga i pau ding tangteng neu khat tak kizep to kiaukiau se. Tua cianga tuni bang pen hun hong manlang zaw deuh dan ahi ve. Amen. Lungdam hang khai le tua le, ei ZCC Des Moines pawlpite pen kha sungah a uisan ngiat ding. Amen. Kua pawl, kua pawl ci vet lo ding. Topa itna hong gen ding mi ahih nak le pen welcome ngiat ding hi pah lo. Amen. Amen. Kha sungah huaiham ngiat ding. Hong kigen peuhpeuh pen ei kei a ding hi cia la pah lianlian ding. Bang dan tawh kibang hiam cih leh, i Kawlte khawng in ah, a lu khawng ciangah sum lom lai in ai ci theu cia mi a kituh dan a e. Pasian kammal hong kigen cia bawh ziahziah ding hi ve, ei a ding la ngiat ding e maw. Tua din mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. In ah, ai, Marshalltown pan Pu No a cih khat e, Pu Neu maw. Khat in ah, hong hopih in ah, hiah upa pipa in ah ka phone number na pia in. Sia aw, no kiangah kong pai thei diam? A sia dan a, a Pasian nasem kei ci dan hi keng in, ahi hangin ah, hih Daniel sung hun khenna pen hong ngaihsak limlim leu cin ut ing cia, hun hong ngen khat om e. In ah, bang ah, na pawlpi mite zong hong thei pawlkhat om inteh ci in ah, a hih theih leh amah zong, mai kha kal nihna ciangah ko pen hiah sianu i buaih lak nang maw? Ni 8 ni-a sianu ten buaih la ding, Faris sang pan tua ciang ni 9 ni pen tua nunga mopawi sim ding cia i hih pen ni 9 ni-a gel in ah, tua ka pai uh kikal sung teng in ah i piak zawh le maw? Tua hun ding khat in ah gel ni in ah, bang bang ahi zong koi pan, koi pan hong pai zong in ah Pasian itna tawh Topa kammal hong gen ahih nak le pen eite pen ready ding. Amen. Amen. Tua din mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tua le tuni hong ding ding Sia Samuel zong lawp mahmah ding e. In ah tua ma deuh in ah ci leuleu. Pasian in a tapa ken nau hih US ah ka tun ciangin ah, ka lawm lian la banga ka ngaihsut, ka nau dana ka ngaihsut. Sia Samuel tawh, tua ciang Sia Piangpu, tu laitak Florida Baptist Mission Church ah pastor sem in ah, tua le Khaipis a kici khat. Amau teng thum pet kikholh, cihtaka kikholh. Topan 2009 pana hong kitheisak in ah, amau i nuntakna sungah bang mu ka hiam cih leh, Pasian i it ngaungau mawk uh hi. Ka inn vawh bang hong hawh in ah, ken bel ciamnuih thei in ah, a kha po mau ci se veng in ah. A hiang tua pen thuk pian in ah, kei bekin thei mai thei maw. Khat pan ciamnuih gen in ah, kuamah nui lo, inn na tun khawng uh ciang nui lel na ci. A ci dan a, ei bek i theih khawng khat om thei e maw. Tua dan a, in ah hong pai uh, hong hawh uh. Tua khit ciang a, Pasian thu kigen khat veivei zan hak dekdek liang a. Inn pan a pusuah uh ciang bang, amau lawmta teng thum pen mawtaw parking khawng ah khut kilen in ah, khuk din in ah, khuadam nuai khawng ah thu a ngente hi ve. Tua ciang a, a nuntakna sung va ka et toh kik ciang pen Topa a lap toh loh, a theih lohte. A lap toh dan peuhmah pen bang dan hiam cih leh, tun Topan thupha piaksak in ah, Full Gospel ah, naupang children pastor Topan koih maw. Tu laitak tua lai mun a sep laitak hi in ah, tua kawm in ah, ko bel, ko le ko kimaingapna in bel kiciamnuih nung in, aman ka ciamnuih khat pen, koi tua bel hih lai a mansak lian ni a cih khat om se ci cian. Kei la tua dante pawl ka gen nop tha suak semsem lai pen bang a ci mawk tam a. In, Topan thupha piaksak. Ci ni a tom in. In tun, ORU panin ah master nih maw. M.Div le master thakhat a la hi in ah a man lian khin. Ci ni in counseling tawh zong hi in ah Topan hong zatsak mahmah khangno sungah maw. In, mi counseling tawh zong tampi tak a zatsak a tapa hi, lungdam ing, angtang ing, amen. Hih lampang pai ding New London hong pai nung in ah, na inn vua kong giak thei diam ci, amau bel kiniamkhiat se. Hong hih kiang kua ngaih ciang a, tua le, tua nong pai veve, hun hong zang pah ve, a cih leh, aman, tua le, lem ding maw ci-in, tua ciang pango hopih in ah, le nang cih dandan hi sia cih ciang, okay, ci-in a kiconfirm lian e. Tua ahih manin ah, tuni-in eite in a ngah kha suak hang, amen. Amen. A na sang nau, Sunday school naupangte in bel phawk un cin, a tuate sang a phawk zaw deuh ding bel Sia Mung Tawng in phawk peuhmah de. Pan to ta hi ci na lungsim a. In, u bang a hong nei in ah, amah pen a counselor mah a om in khatvei bang, Tulsa ka ciah to khat a an sai ah hong nekpih in ah kote gelkhiak kik om U Khai, U Khaipi aw, na kei tungah nong muh dan maw, idea nong piak nop ai zong hong gen in ci-in ah kiniamkhiat taka ei bangmah het lo khawng pen hong pi bawl a mi hong lamsang thei a tapa hi-in ah lungdam mahmah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua bang khat a kiniamkhiat ahih cianga Topan mi lakah zong lamto, Sia Mung Tawng maipha zong pia ve e. A taktaka tua i Tedim ah Pa Hau Deng Hau cih dan khat om mate. Ka telkhia leng maisak un la a min gen nawn dah ni a val pen. A inn vengte tawh man zaih kidem khat in man a zaih tuak pen ama hun khat i hun cia datpung yaih dih a min senga minit ci lian khat in saimawt suang a veng pan kumbuk sai ah. Tak hin minit 15 bek tawh ci a hin zong lai suang lian. Datpung yaih dih a khuh yaih a khuh yu. Tua tek sa lian ding la lian ding ci. Lawm in a muhsak cianga he mahmah ci-in ah lawm in khat zaih le khat suang le datpung yaih dih a khuh yu ah nangmah yaih. A ci dan a tua la ding nangmah yaih a ci dan. A taktaka tua dan hamphatna ngai ve mah pen. Siam full sungah minister sem ding khat na hih leh full tei sang kah phot. Tua khit cianga a sem thei. Ama pen Sia Mung Tawng maipha pia lo mahmah ih cianga hiak kila minister dinga tua cianga sang kah. Se a khuh yaih nangmah yu hi vet lo. A khuh yu nangmah yaih. Se tua zah dongah Topan maipha piak a tapa hi-in ah aman bangteng sut diam thei khang in ah lungdam. Ama le Kha Siangtho khut pen a tawh muak ziahziah ni dih le. Ngah nai lo. Ngah dik. Na siai. Ka lai sai. Zezen. Siapa nong phat vanglak cianga vangam bang kitung kei tai. Na lungdam kei e, i teng i dan ina kimu thei ina, Pasian itna hang bekbek ina, Pasian hehpihna hang bekbek ina, note mai-ah i dan hong ding thei ka hih man ina lungdam ngiat ing. Ina siapan Sia Khaipi ina hong phat vanglak cianga pen ei bang i umdan ding kithei lo, i mai bang i nung nga zel, i zi en phei zel bang cih ding kici. Bangmah bang cih dia ka cih nang zong thei kei liang ing mate, siapan bel hong it ina hong phat ina cih taka nau dan hong nei ka kitheih 2009, 2010 tua dan nau dan hong nei ina. Kei pen tua ka kitheih masak uh a phone sung pan kithei. Kei pen 2009 khawng a Florida om lai maw, ka innkuanpihte, ka nu le te, ka pate tawh, ka ute tawh hi ina. 2014 a ORU a sang kah ding a pai ina tua teng pana ya siate innkuan tawh Sani ni, Nipi ni sim ta banga va pai thei zel ina. Thu khawng kikum thei zel. Lawmte tawh ko zong tua lai pen dinga siapa i cih taka ko pen naupang lai ina bangci a ka theih zah dih uh zong thei lo. A hiang amah pen a theipi dan khat a hong hopih thei se siapan pen. Hi ina tua dan ahi ina ko la nuamsa ina a thei kisa takpi. Ta kisa takpi ina hong cihte khawng Pasian thu khawng Lai Siangtho thu khawng kinial kei cih khawng maw hi ina tua dan hi zaw, tua dan hi zaw kici kei ina. Hi in tua teng tawh hi ina u dan khat mah ka neih takpi hi. Cianga zong ama i hong itna, hong thungetsakna le hong makaihna zong tampi tak um maw. Hi ina tuate gengen ding ci leng bang bel ka hun teng bang bel tia hawl uh a tua teng zong hong bei kha thei mai in cin mate. Hi ina tampi tak bel gen nawn kei ning a hiang ina bangbang ahi zong ina ZCC Des Moines pawlpite hampha hong sa hi. Hampha ngiat hi uh teh. Hi ina hamphatna nambat khat Pasian hang bek mah hi ina a hiang ina tua banah pawlpi kem ding mate pa ahi, sia ahi, ya Sia Khaipi na neih khak uh pen hampha hong sa ngiat ding. Ka lawmte tawh ko kici thei zel ina U Khaipi bang ina pawl phuan le bel. Mate ko bel U Khaipi ci ina Sia Khaipi pen ki-it lua kingai lua ka ci a pawl phuan le bel. Ko bel a pai pah ngeingai ding ci khawng a nidang a mate kigen kei thei zel ina cihnopna tua zahtak ka it uh, tua zahtak ka zahtak sia khat uh hi ina tua zah ka muan uh sia khat hi maw. Hi ina cihnopna picing tua khit ciang ina picing bek hi lo ina Pasian it takpi mate. Hi na, thuman pen hong gen ekek thei. Hi na, no pen hong gen ekek nai diam maw thei lo. Ahi hang thuman pen hong gen ekek thei hi na. Ahi hang a pen khat vei cia, tua pen i zak kik kik, i ngaihsutsut kik cia, aw, tua hi mah ve ci, tua hong genna tungtawn a ko bang ka kipuahphatna uh leh bangci dia, mipi ka hihna uh pen tampi tak na suak ung ci-in ah zong tampi tak hong gen nuam ing hi na. I siapa mahmah na sia mate hi na, zong hong makaih toto in teh, tun zong a om zawh zong sawt nai lo in, ahi hangin ah kha sungah tampi tak no suah ci-in zong za ka hih manin ah tampi takin ah Pasian min ka phat a, mai ciang zong hong makaihna nuai-ah Pasian tawh a ton ngiat khat hi, thu a ngen ngiat khat hi. Hi na, na khat ahih ciangah zong pen thu ngen lo a thu a khensat lo khat mate, u khat sia khat ahihna pen hih teng pen hong gen beh nuam ing hi na. Hi na, mai ciang zong hong makaih toto lai ding, Pasian thu zong hong gen toto lai ding, thuman thutak tawh zong hong makaih toto lai ding hi na. Tua dingin ah zong hong lawppih mahmah ing mate, ZCC The Moist pawlpite hong lawppih mahmah ing. Na khantohna ding, na khantoh uhte zong na ngalzak ing in, na khantoh tohtoh lai dingte uh zong ka ngalzak ding pen ngaklah mahmah ing ci-in ah hong gen nuam ing hi na. I siapa khutbetna tawh pahtawina khat vei pia ngeingai leng uh ding mate hi na. Hi na, Pasian in, Pasian hong zasak takpi ngiat ta hen la, hong zasak toto lai ta hen la, gualzawhnate le ama maiphate tawh hong tonpih ngiat ta hen. Hi na, kigen toto leng gen ning tam kei hi na. Hi na, bangbang ahi zongin ah tuni in ah kong gen nop thu pen, a thulu lian bel tua dan a bulh lian lo ing hi na, ahi hangin ah a thulu ding ci leng pen Khristian hi napi in bang hanga uplahna nei i hi hiam? Uplahna mate, Khristian Pasian thu um hi napi in, Jesu gumpa le tanpa sang khin napi in bang hanga umlah kha zel ka hiam? Bang hangin ah um lo a um pakpak kha zel ka hiam? Um thei ding hiam? Tua dingin ah Jesu nungzuite khat i thu kikum ding hanga, hi na, Pasian in ah mimal kim ciat hong hopih dingin ah um ing. Thungetna nei ni. Topa, nong itnate hangin ah hih munah nangman nong tonpih a nong umpihnate hangin ah lungdam hong ko ung. Topa, Kha Siangtho aw, nangman hong umpih ta in. Ka gensate, ka gen lai ding thute nangman hong gensak ta inla, nangmah kammalte hong hisak zaw ta in. Keimah hi lo in ah nangmah hong hi zaw ta in, Topa aw. Nangman Topa, hih munah a om mimal kim ciat le Topa, online a kikhah, online a te ahi zongin ah a tuamtuam Topa, a za dingte ahi zongin ah amau lungsim Topa, nangman na lawngsak ngiat ta in. Nangmah hoihna le Topa, nangmah itna tawh Topa, na zasak ngiat ta inla, nangmah i Topa, ompihnate na tonpih ngiat ta in. Hangsannate hong pia ngiat ta in. Thuman thutakte hong genkhiasak ngiat ta in. Nangmah deihna bangin ah Topa nangman hih hun teng Topa nangman nong zat dinga nong lak ngiat ding deih in hehpih ngenin, Jesu min suangin ka hun teng uh leh kammal teng nangman hong zang in ci-in thu kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Inah denga ka cih dan inah khatvei ciangin ah i nuntakna US bang i tun diakdiak cianga pen i uplahna khawng um kha thei ahi ve. Hi inah ka neu lai peka ka upsa Jesu ahi zongin ah ka zakzak hih gupna thu pen zaza mah veng aw. Ahi hangin ah bang hangin ah um thei lo ka hiam ci zong a um kha hi. Ahi kei leh ahi hangin ah bang hangin ah hih mite in ah zaza napi in um thei lo a hiam, tel thei lo a hiam? Hi inah cianga thu khatkhat pen bang hangin ah hih dana thu ka nget mah hi ven, bang hanga hong piang lo a hiam? Biakinn paipai mah hi veng, ahi hangin ah ka vaite bang hangin ah piang lo hiam, ka deih danin ah hong piang lo hiam ci-in ah a dong kha zong um kha thei hi hang. Uplahna cih pen hong tung thei zel veve hi. Pasian pen um mahmah, it mahmah. Ahi hangin ah khatvei ciangin ah ahi zo takpi mah diam aw ci-in ah khatvei ciang i ngaihsut khak hun zong um thei hi. I nop zaw deuh, nop i sak hun zaw deuh um a, ahi hangin ah hamsat i sak hun zaw deuh um a. Mate, tua hamsat i sak hun ciangin ah Topa nang koi-ah um na hiam? Nang a um takpi mah na hiam? Ci-in ah a dong kha i um kha thei kha zel zong um kha thei hi hang. Hi inah kei zong pen khatvei ciangah leitungah Pasian bangci dia ka thunget ciangah Pasian tawh Topa nang hong it ing ci-in ah deihtak Pasian tawh Kawlte cih dan leh na bu tuaih du tuaih mate khukdin a Pasian mai-ah deihtak ka ki-ap a Topa ci-a Topa itna pen ka khansa mahmah, ka feel mahmah hun pen um hi. Tua hun ciangah pen ka laisai Leitungah kuamah, kuamah, kuamah tawh zong tehthih ding hi kei. Kei kanah Pasian tawh a kinai kei bek um ning ci-inah ka khansa hun um hi. Tua dan mah inah hih leitungah Pasian pen a bang dan Pasian hiam? A koi dan hiam? Ka deih dana zong thu piang lo, a bangci keh hiam ci-inah ka lunghimawh mahmah, khatvei ciang ka uplak mahmah hun pen tawm lo hi. Na ka sepna sinpi lo, innkuan sungah sinpi lo, sum le pai ka kitangsap ciangah lah ngah pah lo. Tua bek hi lo inah thu khatkhat ka geel ciangah pen i lungsim sungah hoih lua geelna khat, ahi hangin a taktak cianginah hong piang lo. Tua ciang Topa, kei geelte a mu lo hi lo na hiam? Topa, kei ngaihsutte a thei hi lo na hi hiam? Bang hanginah kei tawh hong kigamla lua na hiam ci-inah ka khansa hun pen tawm lo hi. Um cihtakah um hi. Tuninah um ing. Pasian tawh i kinai mahmah, i feel mahmah hun um dinga, kigamla si nge maw Topa? Hi zo mah ding hiam? A hi takpi mah na hiam? A um takpi mah na hiam? A bangci takpi mah na hiam ci-inah i ngaihsut hun zong um kha ding hi. A diakdiak ei Zomite sungah, Zomite bek zong hi kei, biakinn limlimah, pawlpi sung limlim, biakinn limlimah khatkhat i pai ciangah pen tua Mangte cih dan, Mangte pen dauh mate. Hinah tua dauhna, tua uplakna pen i genkhiat ding pen biakinnah i maizum pong hi ei. Kei tu laitak pen maw, Pasian ka updan pen hua ci kei veng aw, a bangci ka hi tam i cih ding pen kilau hi ei. Bang hang cileh a dia a tamzaw pen bang kimu hiam cileh, Pasian pen bangci kei hiam maw? Tu laitak ka khansa dan tua dan ci kei leng bang hi liang na hia nang, thu ngen lo maw? Lai Siangtho sim lo maw nang? Na Lai Siangtho sim beh ve. Thu deihtak ngen ve, Pasian tawh na kimuh dong ngen ve. Hong kici kei thei e. Ei Zomi biakinn bek hi lo, mikang mivomte kiangah zong tua dan a kici. Biakinn a cih limlim ah pen i lungsim sung khatah dauhna, uplahna, uplah cih ciang um lo hi lo ai maw? Um mahmah na pen uplahna pen khatvei ciang hong um kiau cianga pen i genkhiat dan ding, i cihkhiat dan ding pen kithei lo hi ei. Bang dana hih ding ci, biakinn ah zong pen siang gen leng tam kigen khol lo e. Zong kigen nuam khol lo. Zong gengen ding zong pen a hih gaih loh hanga khatvei cianga pen biakinn ah i pai ciang ka uplahna teng khempeuh pen genkhia dinginah tua tung pana biakinn pen kei ka muh dan hi leh biakinn ahi zonginah khatkhat ahi zong ei, thu um mite kikaihkhopna limlim ah pen i ngaihsut hamsatna teng khempeuh kisungkhia dinginah tua tungtawna thu ngen dinginah Pasian inah a phi hong pia ding cih pen ken um ngiat hi ngei. Amen. Hinah khatvei ciangah a phi i deih khempeuh pen zong kingah pah lo thei. I ngah pah lo hang Pasian in hong dawng lo hi lo. Hinah uplahna cih pen khatvei ciang kituak thei hi. Hinah tua i tuah cianginah en koi daninah phi sin ding hanga i tate inah tun a diakdiak hi. Tua uplahna cih dauh cih pen koi munah kiza hiam, kiza zaw deuh hiam cih leh a khangto gam mate, US cih khawng, Australia cih khawng mate, Europe lam cih khawng ah pen tua pen tampi tak kiza ai ve. Hinah tua tengah naupangte banginah khatvei Sunday school sang naupangte khat hi a nu le a pate in hong gen inah ka tapa pen bus tungah kah inah bus tungah a tuan laisan takah naupang khat hong awng inah hih tengah Christian kua teng om na hiam cinah deih tawh hong awng ci. Christian na hi uh leh na khut hong lam un cinah khut lamsak ngeingai ci. Tua teng pana naupang khat inah Christian ci, Pasian pen um taktak maw, um taktak lo no thei lo hi uh teh, um lo hi cinah tua dan a hong gen hi ci geu e. Hinah US ah i nuntakna hi, i tate inah nisim inah a bus tuanna ahi zonginah nisim inah a sangkahna a tuah thu, a zak thu pen tua dan thu hong hi ta hi ei. Tua hi ciangin i tate inah ka upna bang dan hiam, bang dan hiam cinah uplahna khatkhat hong pai uh cianginah en pen tawng bak ding hi lo hiang. Tua dan hong paupau kawh cinah cisuk ding hi lo hiang. Tua dan a gengen kawh cisuk ding hi lo hiang. I gen dan ding le i hopih dan ding pen Pasian in zong hong umpih a, cianginah tua zong tawmcik khat hong gen suksuk ding hi. Hinah khatvei ciang tua dan a, tua dan paupau kawh i cih vat ciangah a lungsim a ngaihsutnate uh pen amau hong hong nuam nawn lo, hong genkhia nuam nawn lo. Tua tungtawnah amau zong pen amau lah ngaihsun thei lo, a hoih tawh, a sia tawh, a pha tawh, a khen thei um, a khen thei lo um. Pasian le, Pasian a up taktakna uh le a up taktak lohna uh zong pen khatvei ciangah pen nu le pate na i genpih zel kul thei kha thei. Ei uliante mahmah zong nasep a sinpih loh ciangah pen a bangci kei a le ka upna, a bangci kei a le Topa, Pasian, Jesu ka gumpa hi lo na hiam, a bangci na hi dan a um ka hiam cinah kingaihsun kha thei zel hiam? Lai Siangtho sungah tua dan a ngaihsun mi khat um hi. Ei bek hi lo hiang. Amen. I gei-ate khia gen hi, ei bek hi lo hiang ci ngeingai ni hiang. Johan a lian 20 sungah i theihtheihsa hi inah, Johan a lian 20, a neu 19 pan 23, tua bel hong sim nawn kei ning la, tua khit ciang a nuai-ah hong simsuk ning la, a hiang inah a neu 19 pan la 23na bang kimu hiam cih leh, Jesu pen singlamteh tung hong kikhai inah, kivui inah, ni thum ni ciang a thawhkik ciangah pen, mate, a nungzuite khat khit khat, a nungzuite kiangah tua numeite inah ci, mate, Mary te inah, a va pai uh ciangah a thokik hi ci a theih ciangah a lawmte kiang va gen, tua khit ciang a thawhkik khit ciangah a nungzuite zong pen mipite lau lua ci, mate, tua hun lai-a Khristian cih pen kisimmawh ngiat, Topa Jesu nungzuite pen kisimmawh ih ciangah amau pen mite i a simmawh ding, mite i a vuakmang ding uh lau lua ih ciangah inn sungah kikalhcip inah thu ngen a omkhawm hi ci. Tua a nget lai santak unah Jesu pen kong kikalhcippi mah va pai inah a nungzuite kiangah lau kei un, mate, dai un cinah va gen inah a gen ciangah amau pen sikha a sa. Sikha a sak uh ciangah Jesu inah, kei sikha hi keng ei, keimah takpi hi ing ei. Sikhate inah ci le sa nei lo, mate, hi inah ci le sa nei lo bangmah om lo hi. Ka khut pawn, mate, ka meima pawn en un, ka panga a kidawtna en un cinah lak inah kei pen keimah taktak hi ing ei cinah va kilak hi. Tua khit ciangah tua tengah simsuk leng, 24na pana simsuk leng, Jesu hong pai lai santak inah cinah tua a sim suksuk ciang, i et suksuk ciangah Thomas a cih a nungzui khat i zakzaksa, mate, tua pa pen nipi ni kikhawm lo kiukiau hi kha ding ahi ve. Aina, hi inah, a um nading munah na um lo ahi zong inah, ken pen Jesu a thokik takpi ding sa ahi zong, tua dan tuni Topa hong si ta ahih ciang inah no tawh zong kikhawl nuam nawn keng zong va ci kha thei. No kiangah zong um nuam nawn keng zong va ci kha thei. Ahi hang inah a lawmte kiangah Jesu a pai ciang a lawmte inah a gen ciangah, i Topa ko kiangah hong kilak hi ven, i Topa ko kiangah hong kilak hi ven, a cih leh Thomas inah 26na pana simsuk leng, Thomas inah um lo inah a khut mepawn sungah ka khut ka thun kei leh ci, mate, a panga ka lawn theih kei leh um kei ning ci ngiat inah, 26 sung, 26 pana hong sim ning maw. Johan a lian 20, a neu 26 pan inah, tua nung ni giat ni ciangin ci, tua nung tua a na khat ciang ni giat ni, ni sagih ni a ciangin a nungzuite inn sungah khatvei kikaikhawm kik uh a, Thomas zong a um hi. Kongkhakte a kikhak laitakin Jesu hong pai a, amau laizangah a ding a, nopna na ngah ta un a ci hi. Tua laitakin Thomas kiangah, na khut mate zan inla, na khut mete zan inla ka khut en in, na khut zan inla ka pang hong lawng in, umkhial kei inla um in a ci hi. Amen. Umkhial nawn lo ding hi hang tuni. Amen. Thomas in ka Topa, ka Pasian aw, a cih ciangin Jesu inah nong muh manin a um na hi hiam? Hong mu lo napi in a um mite in thupha a ngah uh hi a ci hi ci. Amen. Jesu inah hih tengah umkhial nawn ken ci. I awm kibeng ni la umkhial nawn kei ning ci ni ei. Khatvei ci, i um takpi ding umkhial nawn kei ning ci ni ei khatvei la. Thomas inah Jesu hong pai pen a muh loh ciang inah Pasian inah Topa Jesu na leng inah ka si dinga, ni thum sunga lei sungah ka um dinga, tua khit ciang thokik ning ci. Kum thum sung Thomas tawh a nungzui ngiat, Topa Jesu i gente, Topa Jesu i thuhilhnate ngai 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 napi inah a thawhkik taktak cianga mu lo kiau ahih cianga um lo hi. Aina, Ei zong khatvei ciang i uplahna pen maw, lamdang lo hi ei. Uplah den ni ka cihna hi lo. Uplahna i neih le pen a lamdang hi lo. Thomas na leng Topa Jesu nungzuih cih taka zui napi in umlah zo veve hi ve. En Topa Jesu a taktaka lam mu lo. Aina, cika Topa Jesu hong pai a, ei tawh kimu a, ei tawh hi dana tukhawm a um cih cia bangci dia, ci le sa lawm le gualte tawh kimuh dana, a kimu cih dana zong ki-um khawm ngei lo. A hiang Thomas pen kum 3 sung, tua ma zong a kithei uh le kithei ven. A hiang ina Lai Siangtho na kum 3 sung Topa Jesu ministry ahi sunga Thomas ina a nungzui ina a hih ding khempeuh a sep ding, Topa Jesu in na lamdang a bawlte zong mu ei. Topa Jesu in misi a thawhsakte zong mu ei. Topa Jesu in Pharisee-te a gen ekek zong za ei. A cih khempeuh a tangtunna zong mu mah ei. A hiang ina Thomas na leng, Topa Jesu nungzuipa na leng, Jesu hong thawh taktak pen a up ding zah um zo lo hi. Tua ka zak ciang bel kei bang bel ka lungnuam lo. Oh, kei zong khatvei ciang tua dana ka uplahna pen khial keng ei. Amah a nungzui tautaute zong pen um zo lo ahih leh ci khat ka lungsim sung khat hong nuamsak. A hiang hih tengah Thomas ina a zak ciang a theih cianga pen ka Topa, ka Pasian aw ci ngiat. Tua cihna pen Mangte cia personal mahmah, ka Topa, ka Pasian aw ci Jesu pen ci ta hi. Amen. Jesu pen ka Topa, ka Pasian aw a ci thei kim tek dingin ah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka Topa, ka Pasian aw ci-in ah Jesu in ah, Jesu pen ka Topa, ka Pasian aw a cih pen a lungdam ding i sak zenzen leh tua hi peuhmah lo. 29 sung en suk leng, nang nong muh manin ah hong um, a hiangin ah hong mu lo in ah hong um mite in thupha ngah zaw hi ci. Amen. Tu-in ah Jesu pen ka Topa, ka Pasian aw ci-in ah, tu-in ah hih ZCC Des Moines kikhopna biakinn sungah ka Topa, ka Pasian aw, Jesu hi teh, Jesu ka Topa, ka Pasian aw a cite in ah Thomas sangin ah thupha ngah zawte hi hang ei. Amen. Pasian i kammal hi ven. Hong mu lo napi-in ah hong umte in ah thupha ngah zaw, thupha ngahte hi hang ci. Amen. Ei pen i muh man hi nawn lo. Ama kammalte um a, i upna tungtawn ah Pasian in ah kei tang ding hong sisak tak, hong si takpi a, hong tho takpi a, ka mawhna teng khempeuh mai khin ci-a a um mite pen gupna ngah hi hang a, tua pen Thomas a nungzui tiltelpa sangin ah thupha ngah zawte hi hang. Tua thupha ngah nuamte khut hong lam vo le hehpihna tawh. Tua thupha hi ven. Tua thupha ngah nuam, i ngah nuam le Pasian in ah, Topa Jesu in ah hih tengah hong ci, 29 sungah ci khin, nong muh loh hangin ah nong up uh leh. Amen. Amen. Hong mu lo, nong muh manin ah um na hi hiam? Ka Topa, ka Pasian aw a cih hangin ah Topa Jesu pen lungkim pah diak suai peuhmah lo. Tuisuak het vet lo. Aina, tuisuak vet lo. Nong muh manin ah hong um na hiam? Hong mu lo napi-in a um mite in ah thupha a ngah uh hi. Amen. In ah khatvei Thomas i up zawh lohna pen khatvei ciang zong ahi thei mah hi. It mahmah napi-in ah um lah teitei hi. Um mahmah napi-in ah um lah teitei. En zong tu-in ah um mahmah napi hangin ah i up lah mahmahna zong tampi um kha ding hi hang. It nuam mahmah napi hangin ah i it zawh lohna um ding hi. Thei nuam mahmah napi-in ah i theih zawh lohna tampi um kha ding hi. Tu laitakin ah e vekin ah na khempeuh i tel gaih nop mahmah hangin ah i tel gaih zawh lohna tampi um kha thei ding hi. Mi pawlkhatte in ah thu a up lohna pen maw, Topa Jesu a up lohna pen a hang tampi um e. Pawlkhatte pen mipilte bang hileh, amah a pilna uh tawh Topa Jesu Pasian pen tel sawm in ah, theih sawm in ah, kan, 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 theory tua mah, tua dan ciangah tua mah cih khawng, tua dan tuam, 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 tuam in ah Pasian pen hih a khuak bangzah gol dih a, tua sungah pen koih sawm mawk uh e. Koih lo ding ka cihna hi lo, ahi hang tua tawh Pasian pen i tel zawh a, i theih zawh sitset leh ci ngam ing. I khuak tawh i theih zawh khat pen Pasian hi ngei lo ding hi ei. I khuak tawh i tel zawh khat pen Pasian hi ngei lo ding hi ei. Aina, tua i ciangin ah Topa Jesu in ah, cia Hebrew 11na sungah zong upna a cih tantan pen tua hi. A mu lote in ah a up uh ciangin ah thupha ngah zaw, tua koi dan ah um zo ding, um thei ding, upna tawh. Aina, i muh nai lohte pen lametna tawh i upna, i sanna pen upna tawh, tua tawh kihi in ah. Tua pen ciangah hong gen beh, tuamci hong gen beh vat lai leng. Khatvei ciangin ah mipilte in ah a khuak tawh tel sawm. Ei mi pawlkhat tenah bang hangah khatvei ciang i uplahna hong om thei zel hiam cihleh thu i nget khat pen kingah lo. Aina, thu pen Topa, hih dam dingah ka ngetnget bang hanga hong dam lo hiam? Topa ka sipuai hi, hih tengah a om in nadingah Topa kong ngetnget, kong ngetnget hi lo maw, bang hangin a ngah zo lo ka hiam Topa? Ka tate a pianthak nadingin a ka thunget zawh sawt lo, antang zong thu ngen mah hi veng. Bang hangin a ngah nai lo ka hiam? Pasian pen kimuang lah thei hi. Ka pasal a pianthak ding ka nget zawh sawt lo Topa. Bang hangin a hih ciang dong kei kong gente, kong kikohnate hong dawng lo na hiam Topa aw? Uplahna om kha thei hi. Ka zi ka tate, khatvei pawlkhatte bang duhhop lai, ka zi ka tate thuman nading kong nget hi lo maw ci kei ina. A taktak ciah amah a gilo lo khawng mate. Hi ina. Ka cihnopna i uplah nading pen a hang tampi um hi. Sangkahte zong sanginn sungah siang gen mahmah leng, kei bang hih US pana sangkah kaih cianga sangkahna pen lawm le gual tenah thu le la a gen uh tampi um. Amau i ngaihsutna tawh, amau i septheihna tawh, ahi zongin a hihna tawh hong gen uh ciah hi mahmah e. Hi mahmah, hih tuak mahmah zel e. Hin tua dan ciangah pen i zakna tungtawna Laisiangtho zong ci ven maw, upna pen zakna pana, zakna bang Pasian kammal ci. Tua inah Pasian kammal i zak le i upna pen zung kha tektek ding. A hianginah Pasian kammal lo a dang khat zaza leng zong a dang khat tenah i lungsim sung hong la kha thei hi. I ngaihsutna hong la kha thei. Tua ciah i zak pen mate i ngaih pen, i kikholhpihte pen kidop huai veve dan maw. Hi inah, tua inah sangkahte zong pen sangkahna khawngah pen denga ka cih naupang lo tuate bang tan khat khawng bek hi pan e. Pasian um lo cih khawngah va kigen kawikawi uh. I taten zong tun hong gen loh hanga tua dan khawng zong a kikupkupna mel uh mate. I taten zong hong gen loh hanga, i lawmten zong hong gen loh hanga pen tua dante khawng pen a zakzak a, ahi zonginah bangci dia a kikupkup a, a kinialnialna mel uh zong kithei lo. Hinah upna hong umlahsak pen i thungetna khawng i ngah loh ciang, ahi zonginah i zakna pen khatvei ciah i zakna pen ahi lo pen tampi tak, tampi tak, tampi tak hong lutlut, hong lutlut, hong lutlut leh zong khatvei ciah i zakna pen hong tam lo leh zong i ngaihsutna pen hong monggawp thei inah ki-umlah kha thei zel hi. Tua inah tua uplahnate pen a piang thei lo hi lo a, a piang thei lua hi. Hinah Thomas bang pen tua danah a zakna zong tam khol kei mah inteh, a hianginah Topa Jesu a sih cianginah a thawhkik cih pen a muh matenginah um zo lo ngeungau mawk hi. A hiang Thomas pen, Thomas inah bang hi, um kei ngei, note zong kikhawl nawn kei ni ngei, ei tu hun ciang le biakinn zong pai nawn ngei kei ni ngei, kei tawh kisai nawn kei ei cinah va cing ngau le Topa Jesu pen biakinn hong pai kik, a kikaihkhopna hong pai kik mun pen aman na mu kha lo dinga, na thei kha lo dinga, na ngah kha lo ding hi. A um lo a hong um suak kha dei ding hi. Amen. A um lo a hong um suak kha thei dinginah tua tungtawna amah bang piang ding kithei lo. A hiang amah a uplahna hanginah um kei, ka up dan pen tel kei mah ing. Siang siset kei mah, thei siset kei mah ing. A hianginah biakinn ah va pai ni ngei cinah Thomas in khensat hi. Amen. Ni sagih ni cianginah ci, tua pen a maikal, maikal cihna hi ve maw? A ni giat zawh ci ciah tua khit ciangah a ni sagih ni, ni giat zawh. Hinah tuni bang Sani ni ci leng, tu zawh ni giat pen maikal ni, Sunday ni hi ding ahi ve maw? Tua dana a ni giat ni, a ni sagih ni, tua tengah a pai kik ciangah pen um kei tak mah in, tel zo kei tak mah in, thei zo kei tak mah in. A hianginah Thomas pen a lawmte tawh va pai veve a, va kikhawm veve hi. Amen. Tuninah i tel zawh loh a om leh, i uplahna a om leh, nipi sim biakinn hong pai un. Pasian inah a hun cik cianginah ka lek cinah hong hong lek ding hi. Um ngiat ding. Pasian kammal pen lang nih hiam namsau sanginah hiam zaw a, i ngaihsutna a tawng donginah hong bun zo Pasian kammal hi. Amen. Hinah i up zawh lohna a om leh biakinn hong pai teitei un. Hong to nuam ing, hong challenge nuam ing. I tel zawh loh thu um a, uplah nading khong thu hong khong om le maw, pai kei ning ci vet lo ding inah, pai teitei ding hi hang. Amen. Lai Siangtho sim teitei ding hi hang a, thu ngen teitei ding hi hang. Bang hang cih leh um zo kei mah ing, tel zo kei mah ing, thei zo kei phot mah ing tu laitak inah. Ahi hang inah Pasian inah a khut mapawn hong lawngsak ding hi. Amen. A pangpi pen hong ensak ding, hong lawngsak veve ding hi. Hong lawngsak ni um veve ding hi. Tua pen tuni nang a ding zong hi thei hi. Amen. Tuni a khut mapawn na lawn ni zong hi thei a. Maw, lungsim sungah tua dan khat lungnop lohna ahi zong inah, uplahna khong om le zong, tuni pen a pang, a thuaknate hong lah ni zong hi thei ding hi. Ko innkuan pen 2005, 2005 a US ah Florida tung inah, kei pen tua tan 6 khong kah pan, ei i kum kikhiap teng tawh ci mai lo dia maw, hi inah, tan 6 kah inah, kum bel tam kikhiam lo keng inah, tan 6 kah inah, tua teng pana sang kah toto ci mai ni, sang kah toto inah, tua tengah bawlung pen uk cih takah uk. Hih Des Moines ah zong bawlung sui a thum vei li vei khong pai ngei e maw. Tournament hih ka yinte tournament hih khongah, tuate hi inah a khatna bel ngah ngei lo. Hi inah a hiang a, munna ka paina uh bel ngah zel sam inah, a hiang a ka cihnopna, bawlung uk lua, bawlung uk lua inah, ciang a, ka neu lai pen hong bulpan mahmah leng, Tahan lamah, Tahan lamah khangkhia ci leng, kei pen AG biakinn pana khang ci leng. AG ah a kikhawm lo peuhmah. Hi se, ve ka neu lai pen a kikhawm lo peuhmah. Hell ngam tung niute AG ah na kikhop kei uh leh ci. Tua dana, i neu mahmah lai a, tua dana bangci dia kingaihsun hi pong aih ciang a. A hiang a pen, nang pen gupna ngah na hiam, tu laitak si lecin van ngam maw hell hong kici le pen. Ei pen, bangci dia ki Pasian, bangci dia ki khami sak, ci dia ki Christian sak lo inah, van ngam tung mah lo ding kei hia lawmlawm nong dot mahmah hong simmawh lua teh, hi lai ve, kiheh nuam lo, a hiang a, tua hong kidot sim pen ka lungsim sungah kuduk, kuduk, kuduk ci den e, lungmuanna om ngei vet lo. Tua khit ciang a sia khat in tua hong dot lian ciang a nang van ngam maw hell hong cih ciang a, hong dawng kei un la, a hiang inah tuna, tua na zak lian un ci, na zak lian uh ciang inah, lametna za a za na neih kei uh a, 95% bek ahi phial zong inah, 99.9 bek ahi phial zong inah, van ngam tung lo ding hi uh teh. Na lungsim sungah lauhna a om le pen, van ngam le nang kisai nai lo hi teh. Hong ci geu mawk. Tua ciang a hell ngam ka tun ding pen theih cih tak a thei ta leuleu. A hiang a la van ngam tung ding cihcih, a hiang a la gupna ka ngah loh lam pen tel cih tak a tel e. Koi dan a hih, lametna pen hih, koi dan a ngah thei ding ka hiam? Pasian thu lang zaza a, biakinn la paipai a, hih ka lungsim sungah kuduk kuduk a cih pen koi dan a bei ding a hiam ci inah, kei bek pen kuamah theih loh khat a gim cih tak a gim inah, koi dan ka hi ding ka hiam ci inah, a lungmuanna nei thei ngei vet lo. Sawtpi tak US ka tun dong mah hin 2008, 2008, Florida hi, Florida ka kikhopna uh, Siadopi pawlpi ci mai le hi, AG pawlpi ah, bangci dia, khangno camp khat om inah, tuate Sia Lianlian a thei zong i om kha ni hang inah, Sia Lianlian inah tuate hong bawl inah, bangteng gen hiam zong ka gen dan in zong thei keng. A lasak khat pen, Dancing My Soul, my la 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 ci a, a Mang la tawh, a Zo la tawh hong laih kawikawi, tua bel ciamteh bilbel lai. A thugen teng khempeuh bang hiam cih bel tam tel lo lo. A hiang a, a gen khat pen Jesu i itna thu hong gen inah, gupna thu hong gen, i theihna thu bek tawh pen kingah taktak lo, i ngah taktak ciang kithei cih dan hong gen keng, gen, gen, gen inah, a tawpna ciang ni khat a zan masa pen hi phial le kilawm ve aw. Tua pen kei pen a gual lina gual ngana khawng a tu ci leng mi pen tam zihziah inah, ki-ap inah, va ki-ap phei inah, ka lungsim sungah Topa ci inah, bangmah lo teng tawh hiam maw, bang teng hiam maw thei nawn lo, ka lungsim sungah mawhmaina teng gen ngen inah, lungdamna koko koko inah, tua teng pana kei, sia pan thu hong ngetsak inah, puk kei inah, kei zong puk cih khawng pen deihtak a kinang pawl e, kei zong hi thei kei a ci pawl. Puk inah tua teng pana deihtak thu ngen inah, thu ngen inah, tua a tawpna ciang bangci dia, ka ngetnget kapsa thu ngen ngen inah, hun bang man khin ta, kei bang nai lang bang, tua dana puk inah um lai bangmah phawk khol lo, ka phawk pen ka nu inah ka lu pana thu hong ngetsak, ka lawm teng inah hong um cih ngeingai inah thu hong ngetsak ngeingai inah, tua teng pana ka thawh cianga tu inah hong kidot leh gupna ngah takpi ngei ci inah, dawng ngam tan ngei ci inah, tua 2008 July kha a ni pen, a ni masa lam hi ve aw, tua July 4th firework khong kihih ngeingai kim maw. Tua tengah pen kitel cih taka kitel kai ve. Gupna ngah ngiat, nop ngiat, nang vangam tung ding maw, hell tung ding hong kici leh, vangam bang hang, Jesu in kei hong gum. Up cih ta um ka lungsim sungah, tawmcik, samzang cia zong, ki-up lohna om nawn vet lo. Bang hang cih leh kei hihna khat zong om lo. Hi na, 2008 ci mai ni, tua teng pana, hi na, a ianga, tua teng pana Pasian na hong lawng ci ni, tua teng pana, hih ka lungdamna thu pen, kei bek i kep ding pen, pammaih sa lua ing, gupna thu pen, hih lungnopna thu, gupna thu taktak pen, genkhia nuam ing ci na, Pasian nasem dinga ki-ap. Ki-ap hi napi ing. Bawlung ka suih nopna teng tawh mangngilh. Ci mai ni maw. Hi na, Mangpa Mangte cih dan le real talk. Hi na. Tua pen bawlung sui kik in a ka laisai bawlung Pasian hehpihna tawh bawlung sui lah. A ki-uk bek hi lo na zong kisui thei lel, min zong ki-it, hong kideih lel ahih cianga suih nading khong hong kisam zel. Cianga hih mivom mikangte lakah sui in a, kei bang tan 9, tan 10 a hih high school ah varsity mate A team a sui in a, tan 10 a line up khong ngah in a, tua teng pana state champion khong ngah kei pah e, hi in a, medal khong ngah kei, kei ei la siam kisa pian lel cianga, khawmpi khong va pai in a, tua tenga a khatna khong ngah in a, suh khong kingah cih khong, hi nuam kisa lua in a, a tawpna cianga ka kammal zat pen bang hiam cih leh, bawlung pen ka nuntakna hi. Soccer is life. Mate, bawlung suiten thei ding, a kiza tawh mah ahi ngeiten zong thei ding. Tua bek pen sun tawh zan tawh bawlung sui, an ne, bawlung sui, an ne, bawlung sui. Na zong nak sep nuam khol lo. Hi na professional pai ding ci, hi kei in a tua tungtawn a lawm le gualte tawh zong kikhawl. Lawm hoih um, lawm hoih lo zong um. Mate, hi na tua dan a lawm hoih um, lawm hoih lo zong um in a tawpna cianga, high school pen 2012 a man ci leng. Tua ka man khit cianga college pai ding ci in a, kithawi in a college a bawlung sui ding, college pan a deihtak hanciam leng pen hih professional dong a deihtak kitung zo ding ci. Ei le ei zong pen kithamuan mahmah ci mai ni. Hi in a, bangci dia deihtak hanciam nak leng pen gualzawhna kici kei in a, hi kei in a, ka high school man zawh cianga summer sung teng pen training hi lua, na sem kawm, bawlung sui kawm training hi kei, bangci le sang kipat cia college a deihtak sui ta ding ka hih cia ci kei in a, ka hih leh ka bawlung suih tua training a kician zaw kei va mi tua ka kisuih khop lai sen taka ka khuk pen ACL ci in a, tua ka khuk a piatpi pen guh le guh a kipehna hong kitat vat e. Pak ci ging vat in a, hong kitat vat in a, lam zong siau thei nawn lo ta. Kum 2 sung lam limtaka siau thei nawn lo. En pen bawlung tawh kivak lo ding, bawlung tawh gualzawhna ngah ding, bawlung tawh ci kei, bawlung pen ka nuntakna hi ci kei. Tua teng pana bang piang hiam cih leh, Topa, hi leuleu. Tun, deihtak, lam zong kisiau thei nawn lo ci. Topa, bawlung nong siamsak nangmah hi lo maw? Hi lai ve maw, Topa ngawh kei ta. Bawlung siam nong pian nangmah hi lo maw? Bawlung pana lawm le gual tampi nong piak hi lo maw? Bawlung pana min tampi nong kithei hi lo maw? Bang hang na tuni-ah ka khe pen hih dan hong piangsak na hiam? Bang hang na Topa aw, hih dan in ah bang hang na piang ka hiam? Ci-in ah Pasian pen deihtak tawng hi. Pasian tawh kam kinial ci leng la ama pau la ken za kik peuhmah lo maw? Ciang gen mahmah leng tua laitak kei ut teng bek phunphun hi mai lele. Pasian pen phunsan. Hi in ah Pasian zong lungduai veve hi inteh, aman bel tua hun lai khawngah hong dek bet vat nuam le zong a kingah luai ven maw? Hi in ah a hiangah damdam hong hih toto hi in ah. Ciangah kum 2 khit ciangah bawlung la kisui thei lo hi ciangah tawpna tom gen mahmah leng. ORU a Lai Siangtho sang kah dingah kizo kik. Tua tengah pen bang hiam cih leh, tua ka khenat sungah devotion khawng ka hih tungtawn a, Pasian hong hopih in ah, a tuamtuam mate tua dan a, tom gen mahmah tua teng hi in ah ciangah hih ORU a zong Lai Siangtho sang kah ning ei ka cih a zong pen ka lungsim sungah Pasian pen ngim neih lai kai ve. I ngim neih hun khawng om tam maw thei lo maw? Hih sungah zong Pasian pen ngim neih bang hang ka deihna hong piangsak lo. Hi zen pong ai ve. Ka deih dana ka nuntakna hong piangsak lo. Kei ut dana Pasian in ah hong bawl lo. Ama i siamna khat hong piak pen a ut hun ciang hong la ziau. Taya sa vet lo Pasian pen. A bangci na le ci ngim neih mang ka lungsim sungah ka it zah zong it zo lo. It zo ngiat lo hi ngei Pasian pen. It napi in it lo. Tua dan i um thei hia? It napi in it lo. Mate um napi in um lo. Thomas zong um nuam mahmah napi in ah um zo lo ahi na. It nuam mahmah napi in ah a it dan ding thei ngiat lo e. Hi in ah tua teng pan a, a hiang a la a vak lakah Lai Siangtho sang kah ding a khensat veve. A hiang a la Pasian pen ngim neih kiukiau ci khawng i keng in ah, ciang a tua teng pan a khensat ci mai ni, ORU a kah ding a va pai in ah, Lai Siangtho sang kah ding a va pai. Ka pai khit ciang a, ka pai kawm uh a North Carolina ka ute um lai ci leng tua teng ah North Carolina pai in ah, North Carolina zan khat zan nih khawng tam in ah, ni khat um in ah, tua ni, tua ka tam ni uh pen library, Billy Graham Library a va pai. Billy Graham Library ah ka pai uh ciang khat khit khat va pai kawikawi in ah, Billy Graham i nasepnate va en, Billy Graham i Pasian i a zatnate va en in ah, tuate ka lungsim hong sukha mahmah pen bang hiam cih leh, Billy Graham in ah ni khat ci, ka Lai Siangtho mi in ah ka thugente pen hong dotna hong nei den, hong nei denden uh in ah, amau i pilna tawh ahi zong tuamtuam hong dong den uh in ah, zong hong challenge zong tampi um ci e. Hi in ah ni khat kei zong pen ahi takpi mah hiam ci in ah, kei zong khatvei bang ci dia, deihtak deep thought mate, deihtak in ah thu ngaihsun in ah, ka ngaihsut kawm a, thu ka nget kawm a, thu deihtak ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut, ka ngaihsutsut lai santak a ci. A tawpna ciang upna a cih pen ka lungsim sungah deihtak hong suak in ah, tua upna in ah bang ci hiam cih leh Billy Graham i a cihna, a tawpna ciangin ah mi cih khempeuh zong dawng zo kei kha mah ning. A tawpna ciangin ah mi theihnop khempeuh zong gen zo kei kha mah ning. A tawpna in ah mi deihdan khempeuh ahi zongin ah theih ding a kilawm khempeuh thei zo kei kha mah ning. A hiangin ah khensat ning ci. Hih laibu pen Pasian kammal taktak hi in ah, hih sungah a cih khempeuh pen um dingin ah ka khensat ci. Amen. Um dingin ah ka khensat in ah, ciangin ah hih sungah bang kigen hiam? Jesu bek in ah lampi hi a, Jesu bek in ah thuman thutak hi a, Jesu bek in ah nuntak tawntungna hi a, tua Jesu i gupna thu lo gal ka gen ding dang zong um tuan kei ci in ah, tua deihtak ka khensat a, ka khensat a zong pen a vek a zong a tel pah hi keng ci. A hiangin ah khensatna tawh ka pai. Tua zong a khensat pen zong aman Pasian thu gengen khin. A gengen khit ciangah pen tua dan a dotna tampi tak a lut ciang tua hi in ah, a tawpna ciangah khensat in, khensatna tua dan a ka nei hi ci a. Tua ka khensat ni pan kipan, tua nitak khensat in ah, a zing ciangin ah ka hih ka crusade bawlte, ka revival service, tua ni pan kipan ka thugen khempeuh pen vang nei zaw, powerful zaw ci ngiat mate, authority khat in ah hong umpih khat in ah um le kilawm ci ngiat e. Um in ah ka tent hih buk sungah amau revival service a neih ci leng, tua ni pan kipan ka thugenna simah buk khempeuh pen dim le ding in ah um hi ci e. Tua a cih pen ka lungsim hong sukha lua ciang, aw, Pasian pen kei telzawh pak ding a, mate, kei deihdan a ka kaih ding a, tua dan ding hong hi masa lo in ah, kei khensat masak ding. Aina, ken pen khensat a ka up ding a, khensat a ka san ding a, khensat a min bangbang hong ci zong hih Topa Jesu i kei tang ni hong sihna, hong thawhkikna pen ka up cip a ka let tentan ding a, hih Lai Siangtho i cihna teng khempeuh ka up det ding. Tua pen kei khensat ding hi lo maw ci in ah ka lungsim sungah deihtak hong kilo in ah, tua teng pan a aw ci in ah, kei le kei bangci le kitelsakna ci mai dih a, kei le kei pen a kilamthakna nei in ah, gupna bel ka ngah khin kai maw. Gupna bel ngah khin 2008 a. A hiang a 2014 a, 2012 a ka khe a nat pan kipan kum nih sung bang pen tua dan na khat kei kai cia. 2014 Billy Graham Library ka pai uh ciang a, tua dan a deihtak a ka lungsim sung pan a hong kiphulak in ah ken, okay, tua le kei khensat, tua le bang khensat ding ka hiam ci in ah, kei le kei kidong in ah, Lai Siangtho sang kah ding hi ing in ah ci kei in ah, tua teng pan a a tom gen mahmah leng, ken zong Topa Jesu pen ka gumpa taktak, ka Topa taktak, ka Pasian taktak hi ci in ah khensat kikna khatvei nei kik hi ing. Amen. Nei kik hi ing. Hi in ah dotna tampi nei lai mah ing tua zong. A vek a ka dotna khempeuh kicing nai kei. Tu dong ciang mah ka dotna khempeuh kei man telkim zo nai keng. Dotna pen khat khit khat hong pai den. Ahi hangin ah upna pen khat khit khat hong khangto semsem. Amen. Hi in ah Topa Jesu ka gumpa taktak, ka Topa taktak, ka Pasian taktak hi ci-in ah deihtak khensat. Ka khensat khit ciangin a tom gen mahmah leng Tulsa pai hi in ah, tua teng pan ah Lai Siangtho sang kai in ah mission trip khong va pai, mate gamdang khong ah, Africa khong ah, Kawlgam khong ah va ciah kik, tua na ah hih to kei in ah, tua khit ciangin ah bangci dih ah, Lai Siangtho sang kum thum sung kai in ah, tua teng ah man khin undergraduate. Tua khit ciangin ah siang gen mahmah leng ka hih ding thei lo ken. Bang hih ding kia, pawlpi ah lah ka sep dan ding zong thei lo, ka kipiak dan ding lah thei lo. Mundang a pai ding cih lah ka lungsim in ah kizo lo pong e. Hi in ah a tawpna ciangin ah bang cia, bang hih ding zong bangmah om kei ci, sang kah pong, sang kah beh pong. Lai a uk lua zong hi peuhmah lo. Hi in ah sang kah beh. Khatvei ciang i theih ding ahi lo, i sep ding i theih kei leh zong na hoih khat pen thei lo pipi in sem toto lai ding hi hang. Amen. Tun khatvei ciang pawlkhatte pen ka sep ding thei keng, ka bawl ding thei, ka paina ding thei keng ci-in ah dingtang meu uh e. Bangmah hih vet lo uh, um cip uh. Tua dan ding hi lo. I theih ding, i sep ding, i bawl ding i theih kei leh zong na hoih khat hi e i cih leh tua pen sem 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 ding hang a, tua tungtawn ah Pasian in ah amah a hun cin ciang hong hekhek ding. Amen. A hun cin ciang mawtaw zong pen maw, hih lam a nga khat pen hih lamah i paisak nop leh i U-turn pen a khawlsa ki U-turn thei lo e. A paipai lai santak ma ki U-turn thei e maw. Aina, tua hi ciangin ah mawtaw zong pen pai lai kim lai hi kei leh pen kihek thei vet lo. A taklam a veilam a kihek thei. Tua hi ciang ei zong pen i hih ding i theih kei leh zong mun khat a pai ding, na khat sem ding, na hoih khat sem ding. Tua tungtawn ah pen i paipai tun ciang Pasian in ah hong na khat ciangah pen hong U-turn sak kik ding, tua ciang full speed tawh pai peuh leng mi sangah tampi tak kimadawk veve ding hi ci-in hong gen nuam ing. Tua in ah ka hih nang ka cih ding thei lo. Tua hi ciangah na hoih khat lai sang kah ding, master zom hi pong kai ve. Tua khit ciang tua master ka zop khit ciangah, okay, tua leh ci-in ah counseling zong lunggulh kai ciang tua tegel zom suak kha, zom suak. Hi in ah tuate ka gen nop pen bang hiam cih leh, tua teng tungtawn ah zong pilna tampi ngah mah ing maw. Hi in ah ciangah M.Div ka kah ciangah M.Div pen tun kum thum sung Lai Siangtho deihtak sim. Tu dong ciang ka nuntakna sungah Pasian pen it mahmah, Sunday school pai den, biakinn kikhawm den, kum thum sung. Tua khit ciangah master kah kipan ta. M.Div pen a man ding hi ta. Ka man ding ciang kei le kei ka study khan sungah kidong in ah, okay, tua leh Samuel Piang Siam Lian, nang pen tun a man ding hi ta, sang kah teng Pasian thugen dingin hong kisam ding hi ta. Hong kisam zenzen hi leh, nang gupna ngahna koi dan a gen ding na hiam? Gupna a cih pen tentan pia ding hi lecin, ahi zongin ah gupna a cih pen mihing khat in ah koi dan a ngah ding a, gupna na ngahna pen koi dan hiam ci-in ah hong kidong in ah, tua dingin ah tentan deihtak hong pia ung cih leh koi dan a gen ding na hiam ci-in ah kei le kei dotna khat hong lut e. Hong lut lian. Tua ciangah dengah ka background ka gen pen hih ka gen nop luat man ahi maw. Tua pen Lai Siangtho kum thum kah khin, hong gen behbeh ning. Master Lai Siangtho M.Div tawh kum thum a man ding hi ta. Khat vei hong gen lai ning. Lai Siangtho kum thum, Lai Siangtho sang kum thum kah khin, M.Div tawh kum thum, master Lai Siangtho sang mah, Pasian thu a sin mah a man ding hi ta. Tua pen kei le kei ka kidot ciangah ka lungtang deihtak hong kisa in ah dung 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 ci-in ah ka gen dan ding thei lo hiau. Oi le, man ing ei, kei pa ei pawl i sang kah kah mawk nai lo maw ci kei ta. Ka gen dan ding thei vet lo e. Gupna ngah cih pen bang dan hiam? Gupna ngah cih pen bang dan takpi hiam? Tu-in ah zong hih teng hong dong nuam ing. Mi khat in ah na gupna ngahna bang dan hiam ci hong dong leh koi dan a na dawng tam? Nisim in ah biakinn ah i pai hangin ah, kalsim in ah biakinn ah i kikhop hangin ah gupna ngah i kisaksak khak zenzen leh ngah kha mah ni hang, ngah kha mah ni hang. Kei zong tua pen um ing. Ka gen dan ding ka theih loh hang ka kha pen gupna ngah khin hi. Ka gen dan ding thei lo. Ahi hang i gen dan ding thei leng maw, i khamuanna pen kip tektek hi ei. Amen. I kam pan ah i genkhiat thei leh maw, i khamuanna pen kip tektek hi ei. Hi in ah tua pen ka gen dan ding thei lo, buai lua, buai lua, kha thum pan ah kha guk phial bang hi inteh. Zong zel, ahi ding mahmah bang a sang kah zel, Pasian thu, Pasian nang it hi ei ci zel. Ahi hang a ka kingaihsut taktak ciang a pen koi dan takpi hiam cih pen kei le kei ka dawn dan ding pen kei kithei tak lo e. A laisai Lai Siangtho sim zel, lai sim zel, thu ngen zel, antang ding ci leng lah ni khat zong kitang zo lo, an ne kik pah kha zel, an ne kik pahpah kha zel. Ina a tawpna ciang hi mahmah nawn kei ci, kha thum kha li bang sawt ciang an deih tak tang ina cianga an ka tan khit ciang zong hi pah lo. Tua khit cianga thu ngen ina khatvei thu ngaihsun ina ka khan sungah kei bek um ina ka lungsim sung suak ina khat khit khat ka zak ngei thute, ka sim ngei thute ahi zong ina Pasian in khat khit khat hong hopihpih, hong hopihpih kik ina a tawpna ciang Pasian ina pen nang i theihna, nang i pilna, nang i sangkahnate na kisuan khak zenzen loh ding ina hih dan ina kong koih hi cih dan khat ka lungsim sungah hong suak kiau e maw. I pilna ina Pasian mai-ah bangmah hi lo. I theihna ina, i neihna ina Pasian mai-ah bangmah hi lo. Bangzah ta mipilte zong denga i cih dan uplahna om thei. Bangzah ta thu um denga Sia Khaipi cih dana thu gengente zong, thu ngenngente zong uplahna khatvei ciang hong um kha thei. I gupna i gen dan ding zong kithei kha lo thei. I pilna, ka pilna bang a suang kha dektak kai ve, kei tawmvei sung bang. Ka sangkahna bang a suang kha dektak kai ve. Hi ina sangkahna cih khong bang cih khong suan ding hi vet lo. Hi vet lo. I neih lam, i hihnate suan ding hi vet lo. I suan ding pen bang hiam cih leh Khazih ina ta hong hihsakna pen i suan ding bek hi. Amen. Khazih sungah tapa tanu i hihna pen i suan ding bek hi. Amen. Tua ciangah bang dana hiam cih leh gupna ngah cih pen simple mahmah. Gupna thugen cih zong simple mahmah. Ahi hanga pen tua bek ina i lungsim hong bun zo leuleu. Amen. Bang hang cih leh gupna ngah cih pen hi ina hong gensuk samsam leng. Johan a lian 6, Johan a lian 3 a neu 16 ah Pasian ina leitung mite it lua ahih ciang a tapa neihsun hong pia, tua a tapa a um mi khempeuh kisia lo nuntak tawntungna ngah ding. Mate, tua le um ci leng Satan in zong um hi lo maw? Aina, a um mi khempeuh ahi hang up ding, up ziau ding hi mah. Tua khit cianga Johan masa sungah tapa a nei mi ina nuntak tawntungna ngah ci. Mate, um ding, tun um ding ina ahi hanga nei lo zong hi thei maw? Ahi hang upna le neihna pen thuak ngiat ding. Amen. Um ding, i neih nadinga pen i up masak kul. Um ding, tua khit ciang nei ding, tua le koi dana nei ding. Roma sungah a gen dan mah ina i kam pana pulak leng ci mate, sia khat i a gen ka thangah mahmah pen i lungtang, the way to the heart. I lungtang i lampi pen i kam hi ci ngiat. Amen. I lungtang i sunga i ngaihsutna teng, i khansana teng, i bangci dia, i gualzawhna ahi zong i sunga i lampi pen i kammal hi ci. I kam pana i pulak ding. Amen. Jesu pen i kam pana pulak, hong sang ing ei, hong pai o, ka nuntakna sungah hong lut o i cih nak le pen i kam pana a khun pia i ciang hong lut hi ci ngiat. Amen. Tua i cianga Pasian nasem tampi in zong, cia sia tampi in zong a gengen pen i kampau kidawm ding a cih pen tua hi. Bang hang cih leh i kampau pen maw Pasian thu gen leng maw, i lungsim sungah Pasian thu hong lut semsem a. Ahi lo thu thu gen leng maw, i lungsim sungah ahi lo lo hong lutlut veve hi. Tun thu mi gen siasiate bang, gossip. A laisai, amau tawh omkhawm leng thu gen siat ding bekbek hi mai. Gen, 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 bang hang cih leh tua a genna tungtawn a lungsim sungah khat hong pan uh le maw, nih a kizom, kizom daudau e, hong dawk, hong dawk, hong dawk, hong dawk, hong dawk, hong dawk kei ina zop ding pen um toto e. Bang hang cih leh i lungsim sungah tuate pen i kam ina permission, i kam ina a khuan kipia uh ahih cianga i lungsim sungah hong tengteng e. Tua mah bang ina Jesu i neih nop leh i kam pan ina Jesu ka Topa hi teh, ka Gumpa hi teh, ka sungah hong teng in ci i cih nak leh i lungsim sungah hong teng a, tua hong ten ni ina, i san ni ina, i up ni, i up ni, i sap ni, i paukhiat ni ina, Efesa sungah a cih dan ina, i lungtang sungah tazeih deihtak hong khat ina, mate, hih Jesu ina ama seal Kha Siangtho tawh hong tuam ngiat ina, tua seal ina ei nuntakna i kha pen hong ciamteh vilvel ina i kha pen gupna a ngah. Tua hi ziau, tua ka gen ding pen kei bek ka lu bang kibeng kei a, bang ci kei ka le ci kei. Gupna ngah cih pen, gupna thugen cih pen khat veivei cianga thu i gen siam cianga bek, tua dan ciang, tua dana hata mah pa le mi khong nui saksak leng cih khong kingaihsun kha thei hi vet lo. Tangtakah gen ning, Jesu pen ei tang ding hong pai, ei tang ding hong si, ni thum ni ciang hong thokik. Tua pen um ding, i kam pana pulak dingin a sang ding, tua le gupna ngah hi hang ci-in ah Lai Siangtho hong gen ahih manin ah tua dan a hih mi khempeuh pen gupna ngah hi hang. Amen. A hih nai lo om le zong tuni in ah deng ciangin ah thungetna khat nei ding hang a, tua tawh deihtakin ah i vekin ah tua gupna pen a ngah lo peuhmah ahi zongin ah i um loh ding pen hong deihsak hi hang. Amen. Hi in ah tua tungtawn ah Pasian in ah tua dan hong hopih pan kipan ka lungsim sungah nop lua, ka gen ding zong thei ta, ka lungsim sungah zong kimuanna kilametna nei ta. Ahi hang denga i cih dan mah in ah khatvei ciangin ah uplahna hong tung thei a, khatvei ciangin ah muanlahna hong tung thei a, khatvei ciangin ah i deih dan in ah na hong pian loh ciangin ah i lungneu thei hi. Tuni in hong gen nuam ing. Jesu pen ei tang dingin ah hong si bek hi lo in ah, ei tang dingin ah na khempeuh hong sepsaksa hi. I uplahnate zong pen aman hong puaksak khitsa hi. I tel lohnate zong pen aman hong lakkhiatsak khitsa hi. Khatvei ciangin ah uplohna bangci dia, gupna ngah lo cihna hi lo maw, uplohna bangci, muanlahna hi zaw, uplohna hi lo, muanlahna. Ciang khatvei ciang uplahna doubt khong hong tun ciangah pen thu um lo kisa kei in. Nang le nang pen kei Pasian thu um lo ka hiam ci-in ah tua dan a kisa lo ding hang a, khatveivei ciangin ah thu um mite sungah zong uplahna khatveivei hong um kiaukiau le pen tua pen i kha thahatna hong hi thei zaw hi. Amen. Tun Thomas bang pen a up lo, a um lo pa hi ve maw. Doubting Thomas kici ngiat, a doubt pa hi in ah, Jesu pen a tel mahmah a muh ciangin ah India donga missionary a pai in ah Jesu pen kumpi taktak hi, Jesu pen hong gumpa taktak hi ci-in ah tua dan in ah a genkhia ngam Thomas, a gamla pen nungzui khempeuh lakah gamla pen a pai, missionary a pai, gamla pen a pai pa hong suak hi. Tua pen koi teng pan hong pai hiam cih leh amah i muanlahna kiau panin ah a muan taktak ciangin ah tua ciang dongin ah a hang pen kha sungah galhangpi pen khat a hong piang a, kha sungah a gualzo pen khat banga hong piang kha hi. Amen. Tua pen koi teng pan hong pai hiam cih leh amah i muan lohna pan hi. A uplahna pan hi. Tua ciang uplahna i neih leh tuni in ah kineusek nawn lo ding hi hang. Tua ka uplahna in ah kei ka upna hong khauhsak zaw ding hi ci ding hi hang. Amen. I vekin ah ci ni, ka uplohna in ah ka upna hong khauhsak zaw ding hi. Uplohna hi lo, sorry, ka uplahna in ah, mawte, ka uplahna in ah ka upna hong khauhsak zaw ding hi ci ni. Khat, nih, thum. Amen. Tua pen tua le kua hi a i up takpi ding, denga ka cihcih Jesu. Jesu pen kua? Van le lei a bawl Pasian hi. Amen. San tuipi a khencham Pasian hi. Suangpi panin ah tui a piangsak Pasian hi. Amen. Tuikha pen tuikhum a piangsak Pasian hi. Mi 3000 le, mi 3000 pen, sorry, mi 5000, mi 3000 pen moh pum nga le ngasa tawn nih. Aina, tawh a vakpa hi. Amen. Mi 300 tawh Gideon galdosak a gualzo gawppa hi. Amen. Misi a thokiksakpa hi. Humpinelkai kam a cippa hi. Meikuang, Daniel a lawmte, Shadrach, Meshach, Abednego te meikuang sung a om lai santakin ah a umpihpa hi. Amen. Tagah teipa hi. Amen. Meigong tei pasal hi. Tua pen i gumpa hi. I Topa hi. Khatvei hong gen kik ding hing tua teng. Ka gen dan mah, ka deih dan hong gen thei lo ke. Van le lei a bawl Pasian hi. Amen. San tuipi a khenpa hi. Suangpi panin ah tui a phulsakpa hi. Tuikha panin ah tuikhum a piangsakpa hi. Ni a khawlsakpa hi. Amen. Mi 300 tawh Gideon galdosak in ah a zo gawppa hi. Humpinelkai kam a cipsakpa hi. Ngasa tawn nih le moh pum nga tawh mi 5000 val a vakpa hi. Meigong tei pasal hi. Amen. Eimau i gumpa hi. Alpha le Omega, a patna le a tawpna hi. Eimau tawh hong umkhawm den Pasian hi. Eimau i hauhna hi. Eimau i gualzawhna hi. Eimau hong gumpa hi. Amen. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi ding hi hang. Amen. Tua Pasian, tua Jesu gumpa le tanpa a sang nai lo i om leh tuni in ah hong to nuam ing. I vekin a sang ding hi hang. I san dan ding pen hamsa vet lo. Jesu gumpa le tanpa, kei tang ding hong sipa, Kei tang ding hong thokik pa hi ci-in ah i kam pan a um a, i kam pan ah i pulak ding a, i lungsim tawng a i up nak leh gupna ngah hi hang ci-in ah Lai Siangtho hong sim, hong gen hi. I uplahna om leh zong Lai Siangtho sim teitei in, biakinn hong pai teitei in, kammal khat leh nih na zakna tungtawn in na upna pen hong nosuahsak ding hi. I vekin a dingto ni hehpihna tawh, hehpihna tawh worship team te hong kahto un la, la khat sa leng, siapa in ah a deih khat om leh, tua la i sak kawm in ah, tuni-in ah i zaksa mah bangin ah uplahna khawng om khak zenzen leh, uplahna khawng i om khak zenzen leh hih tengah tuni-in ah tua uplahnate paikhia ding hi hang. I paikhiat tu le tu-in ah paikhia pah zo kei kha mah ni hang. Ahi hangin ah tua uplahnate tungah gualzawhna hong pia thei Pasian hi. Amen. I lasak kawm in ah i vekin ah ki-apna zong sam nuam pah lel ing. Tua uplahnate nei kha zel ing. Tuate pen ka lungmuang nuam hi a ci nuam i om leh hong pai un. Gupna ngah nai tak keng, kitel nuam taktak ing a ci i om leh hong pai un. Ka innkuan sungah khat le nih adingin a thu ngetsak nuam ing a ci i om leh hong pai un. Lau kei un. Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, mite mai-ah nong maizumpih uh leh ka Pa mai-ah hong thei ngei kei ing ci ding hi. Mite mai-ah hong maizumpih lote ka Pa mai-ah, hih pa in ah kei hong maizumpih kei ei, hih pa in ah kei hong it ei, ci-in ah ka Pa mai-ah gen ding hi ing ci-in ah Topa Jesu in hong kamciam hi. Maizum lo ding hi hang. Ki-ap ding hi hang. Uplahna i um neih khatvei ciang i neih khak zenzen leh hong pai un, hong ki-ap un. Pasian in ah tua uplahnate hong tuisuaksak ding a, uplahna khat le khat hong paipai kikkik ciangin ah zong gualzawh dan dingte hong hilh ding hi. Gupna ngah nai lo i sanggam, i nu le i pa, i pasal ahi zongin ah, i zi i tate ahi zongin ah a om khak zenzen leh hong pai un. Pasian in ah gualzawhna hong pia ding hi. I lasak sungin ah hong pai un. Gualzawhna hong pia ding hi. Nang ahi in Topa, na aw za zo, kei nong itna hong gen hi. Kei nong itna hong gen hi. Ahi hang upna tawh, ahi hang upna tawh hong kahto. Kong kinai zaw lai nuam hi. Kong kinai zaw lai nuam hi. Hong naisak in, hong naisak in, Topa, Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiang. tak kong khawl khop mate. Nangmah tawh nuam tak kong khawl khop ma. Itna sang kiban nai lo. Amen. Kiban nai lo. Amen. Halleluiah, Topa. Ka nuntakna uh Topa dotna tampi om te ka tuahkhak thute uh hangin ahi zongin ah Topa ka gel bang uh le ka deih bang uh na a pian loh ciangin ah Topa Thomas bangin ah hong um lah kha thei zel uh. Ahi zongin ah Topa tuni-in ah ZCC Dimawi pawlpi mimal kim Topa nangmah upna sungah Topa a khangcing le Topa hong um teitei dingin ah ka hih ding ka theih loh laitak na mawh nun zong na hoih mah a sem teitei zo ding mimal kim thupha hong pia lai ta in. Topa Pasian aw, lungdam lua ing Pa. A hun hun in ah Topa nangmah na tate nong hopihna nong zasak a lungdam ung ei. Oh, amen. Oh. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen kote nong phawk khak. Topa'n ZCC Dimawi hong phawk hi. Oh, kumpite Kumpi, Topate Topa. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. Topa tungah i lungdam kohna hisak ni. Topa nong phawkna hangin ah lungdam ing. A hoih pen le a lian pen Topa in a neu penpen Nangman a hun hun in ah Topa ka khautui nong buak a, nangman nong veh a, na tungah lungdam kong ko uh hi. ZCC Des Moines pawlpite Topa nangman ah Thomas bangin ah ka muh uh ciang hong um bek hi lo in ah, ka muh lohpi mah va hong um a thupha ngahte hong suaksak ngiat ta in. Nuam ung Topa, tulaitak a cinna dalkok tungah damna Jesu min tawh ka pulak uh hi. Amen. Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Amen. Topa, tuni in ah pawlpi sungah hong kikhawm zo lo vai tuamtuam tawh a om khate zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, a omna mun ngiat vuah Topa nangman hong lawngsak ta in. Amen. Damna hong piaksak ngiat ta in. Amen. A kha uh dam henla, a lungsim uh dam in, a pumpi uh dam ta hen. Amen. Topa nangmah in ah na tapa Sia Samuel zang in ah na kammalte tawh hong hopih in. Topa tuni in ah thupha ngah in hampha ka kisa uh hi. Amen. Na tate nupa zong Topa dente a ciah uh ciangin ah nangman ompih inla, tai tampi tonpih in, mi tampite adingin ah thupha hisak lai ta in. Amen. Topa sathau nilhsak semsem inla, amau bangin ah Topa aw, a pattah naupangte, amau sangin a sang zaw Topa a pattah zo dingin ah nangman thupha hong piaksak in. Amen. A sikna vua thupha om henla, a lawnkhak mite in thupha ngah ta hen. Amen. Amaute thupha piate in thupha ngah henla, Topa Pasian aw, nangman ompih in kalsuanpih tawntung ta in. Amen. Topa tuni in zong pawlpi mite, zing ciang a sang kah dingte hi ta leh, nasem dingte zong, inn om dingte zong, ka omna tek vua hong kem ngiat a, nangma hoihna tawh Topa, nangma sungah upna tawh kalkhat a suan zo ding leh ka cih ding nading uh ka theih loh laitak un zong na hoih mah a sem vanvan zo dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Amen. Topa Pasian in na tung vua ama maipha hong tangsak ta hen. Amen. Ama ompihna tawh hong gualzosak henla, ama Kha Siangtho hong makaih in hong mapih den ta hen. Amen. Uplahna panin ah Topa in hong hepkhiatsak in, ama upzawhna tawh hong tonpih ngiat ta hen. Amen. I Pa Pasian hong itna, na Pa Jesu hangah a kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho tawh kipawl kilawmtatna thupha in tuni hong pai mimal kim tung le ZCC Des Moines pawlpi tungah tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen.